Ano Tuigamala, faatalofa atu. Maria Toafahera, ia po o lau afioga foi Maiava, ia faatalofa atu. Ia, o pese nei, ua faigata lava ma ata i luga o le, i luga i i. Ia e, e aveese, ua oo foi i luga i i ua, leaga ua monetize ia, ia le, a, so, so se pese lava e ta atuga, ia e lua lava mea i ai. E vaelua le revenue which is okay leaga e tatau lava ona ave le, le faaaloalo foi ia latou e ona pesepesega ia ma fatuga foi. A o si ona lave la lena, a ave i luga o le YouTube, logo ou te nofonofo e toe cut lelei lava, aveese le pese, faatoa ave i luga aua e poloka ai le YouTube. A, e tele la mea e tele loa au sala, e tele loa na e sala i luga o le YouTube ma i, ke vaai la oe e toe lusi atoa lau tupe lea na maua i luga i i. So o le mea lena ua taumafai ai faapea nisi faapea ka soo mai aga le pese a le alii lea, and that's the reason why. Se Salemi malo, Noelani a lea malofa atu le afioga ia Mulipola. Nolene, malo Alem, soifua manuia Lano, Mose faatalofa atu. Ma le tofiga ia Salemi, Tila Mositele faatalofa atu, malo le mafuta mai. Ia o le tulaga lena Eve, Maner, o sao e faale sipelaga faaleona o lou suafa. Yulita Robati, Miriama Masitele, soifua manuia. Teina Saili Sua, soifua manuia Ale Luaria, malo. Faasaoina, shalom, shalom uso. Yeah, I know you're watching from Isalaelu. Ia, ua i ai le Isalaelu se tamalii foi. Ia, o lo o maimoa mai Isalaelu o Hawaii. Ia, o lea i ai le tuafafine lea maimoa mai Sweden. Se vaai, o le tele o po e a. Ia, ma tatou i Niu Sila ma Amerika, ia, e le iloa po o ai se isi o maimoa mai Samoa ma Tutuila. Ia, ma le Malo tele i Amerika. Ia, o le tulaga lena, o le mea la ua toe fai le tatou auaunaga nei, ua manava mai, o le toe lusi atoa le isi ou taimi toe alu. Ou te saofai loa i luga i, ua ou fiafia ua ou saofai ua manava. Sorry. Ou te tago atu le taga o lou ofu, a o tau le ki o le taavale. Ia, ou toe alu faanoanoa i alu mamao a, e fai o le mamao. Ia, o le toe alu ai o le taimi. O le mea lea e i ai a maua sou taafa itula e matua faapelepele lava. Ia, aua e le o toe faigofie, especially lava le taimi, o le taua ia o le taimi. Ou te le iloa ia te oe, a o lau tilotilo ia te au, o le mea lea i a 4 itula e moe ai pe 5, ua taua le taimi ia te au i le taimi lenei. Cause ua le o toe lava le taimi. Ia, faatalofa atu le afioga ia Tuiloa Matanu, o lo o maimoa mai Samoa, Tagaloa, Taatele Ki, Soifua Manuia ia Tuateo, ia ma le afioga i le Tamaitai Sa, po o le Tauposa le afioga foi ia Tuafine ia Faye Josephine Pele, faamalo le mafuta mai ia Tuafine. I know you watching from Canada. Se vaai lea i le powerful o le social media. Ia, o lea maimoa mai, lea ua i ai le Kanaka, Amerika, Hawaii, Tutuila, Isalaelu, Sweden. So, o le matuai, se vaai ai. Ia, o le tulaga lena. Ia, faafeiloai atu. Malo lava, faafeiloai atu ma faatalofa atu, faatulima, ia, i lo outou paia ma lo outou mamalu. Le paia foi o si o tatou atunuu Samoa o lo o maimoa mai ma faaavanoa mai foi lou taimi e te maimoa mai tatou talutaluaga i lea afiafi ma lea afiafi. Ia, ou te iloa lava e i ai se aoga fua i le mafua ona e matau pea o lo o i ai le mamalu o le atunuu o maimoa mai ma faaavanoa mai lou taimi. Ia, o nisi foi o tama ma tina matutua, ia, e tele lava e le i taitai ona oo i le taimi ua meli mai, e oso se tatou oli. Ia, o au, ta te sau lava ta te le lava. Ia, ae ta te musu foi ta te sau soona fai ni tatou oli aua e le se mea foi lele faapea ta te tafa atu fao ta sau fai fai ni tala. E le mafai ona ta sau olegia le mamalu o le atunuu ma le tou faafofoga foi. Ia, aua e lua lava mea e i ai. A le tauvalea ai, ia e sola foi le e sola foi lagona o le, o le fia maimoa o le atunuu. A, o le ala lena ta te sau nofonofo ma mafaufau po o a ni ata tala moi ma ni tala tau le moi ma ni ata tala faatupu. O le a fai le tatou Ia, e faatalofa atu, malo le soifua manuia, ia le lagi e mama ma le soifua maua, ia i le alofa tulai o le tatou Tapaau Sili i le lagi, ia o lea lava e maua le soifua laulelei, ia i le tou paia ma lo outou mamalu. Ia, i lenei afiafi faafeiloai atu i paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia i so o se, se vaega o lenei kelope, paia o Samoa, ia, malo le soifua manuia, tama ma tina matutua. Ia, faafeiloai atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Lenei afiafi, ia, ua sau lava nofonofo ma ka mafaufau po o fea amata ai se tatou ori ua tele tala ae pei o le tala lea e laualuga i le taimi nei. Ia, o le tulaga lava lenei i le tusi a sa tatou talanoa ai foi anapo. E sa matauina foi le, le ia le faatalanoa, faatalanoaina mai e le tele o alaleo, ia ma le tele foi o le au tusitala ma TV i lenei aso. Ia e manaia, e manaia tatou faasoa ai. Ia ae se i tatou o mulimuli ai. Ae se i fai lau tala i le mea lea na ou afe ai nei e faatau lau uaina. E le pepelo lau tala. O au la nei ua ou sau, la u le taua atu le faleoloa i te i foi ua usu ai le aualii ia o foi, o Aunese Korin ma Toleafoa, ma Lino Toleafoa e sue pe sao. E moi lau tala. O sau nei, o le, o sau, o afe faatau sau, vaega le afiafi tulou foi le faafofoga a le atunuu. Sa faatau mai se fanuaina, a. O la laa atu lea o le faleoloa, e le se fale foi lea tusa o le faleoloa o le Four Square. Ia e i ai la ma le tamai pito na e fanuaina, o la la atu. Sole, e fou la lau vaai o le faafafine, o le mea la e fai lau tala. Manatua foi la tatou, ia e i ai lava nai tuafafine faafafine po o nai uso faafafine foi. E ke vaai foi la outou e sikai a oo ni na tele, e vaai foi na outou silasila i ai. O nai ia manatua tele o aiga o tatou e i ai nai tuafafine faafafine ia po o nai uso faafafine foi. O le teteu ia a. Ua ia, o te tago atu loa i le fanuaina ae sesee, e alu atu la ma le tagata. A o le mea ou te ata ai, e le se tagata laitiiti, o le toeaina o le tagata. Ae i i le leo. O au lenei ua faateia. Na le alu atu lava, can I help you out? Le tagata faapea, ui. A o le mea moi ia, po tau fai fika le tamaloa ia au le vaeane le afiafi. O le ua tago le uaina, e manatua la ou te iloa e au le uaina taugofie tama $9 foi le. A la ua sau, tago atu lea fanuaina, a, tago atu lea fanuaina fai mai faamatala mai. Fai mai na oe na e sau, well, I like this wine with the, la ua tago faamatala mai. Na ou sau lava lea, ae pei ua ou tau faamanaia atu i Na lau tala moi lava. Ko ngā mea foi lea lea tago le fanuaina. A la e tilotilo, koe tilotilo mai o maka, a le toeaina ia o le vaeane le afiafi. O le toeaina le pō gaue. Tulou, tulou lava le tou faafofoga. O lea la ua ou sau nei faapea, ou te le toe alu ai i o, a, I think ua too friendly foi le, le, ia le, ia, ua faapea uiga mo mea o customer. Ae se i faapea foi la se faafafine talavou foi lele. Sole, o ko ngā toeaiina, a e le Samoa la, ko ngā toeaiina foi lele e le tilotilo i le fanuaina ma sili ma le tau. A la e tilotilo mai o ka maka, ae faatoa manava. A o au nei, ua ou nofonofo faapea, ue, o lea ou te mafaufau loa i tatou o au ea ua ou tau faamanaia foi lele vai, a la e tilotilo mai. Ou te le taua atua leaga e i ai le aualii ia a, e te i foi ua usu i ai se isi, ua te sua lava e vili mai foi se isi faapea, fea fea la i ai le Four Square na se o alu atu se o tilotilo i ai po o le malie o ituaiga mea. Ia o mea tupu ou te le, e le pepelo lau tala ua ou sau nei ou mafaufau sau oso le taavale faapea sole, se matua malie foi nei tagata. Ke fai atu e pa ai lava lau pokai. Ae toeaiina la ka. Matua toeaiina, ko ngā toeaiina faatinoiti foi nei. Ae tama foi ia e te vai e tautalatala a. Ia na o le tala na i le i le faafafine lea pei ua na tau fitaga au nei i le afiafi. Ia, o le se i faatea atu le tatou vaega lea. Aua tou te popole, na tou te galelua lava. Na ou te iloa e tou te le o fia matamata i nei mea, na tou fia faafofoga i ai. Ia ae ona e taua tele o se faamoemoe ona o taeao, ia mo matou aiga i Aukilani. Ia, o le faasilasilaga mo le aiga i Aukilani, ou te iloa na i ai le tatou Facebook page, o na i ai le tatou messenger foi nei e fesootai ai tatou. Ia ae taua tele le faasilasilaga lenei mo tatou i le aso a taeao. E faasilasila atu i le paia o le aiga, ia, malosi a Aukilani po o le FAST, aiga i nei Aukilani. O le aso a taeao i le 5, le 5:30 PM le afiafi. Ia o le a fai ai le tatou tapena, ui leai, sorry, o le aso Toonai. O le aso Toonai e le o taeao, sorry ia. O le aso Toonai, i le afa o le 5 a faapea e te avanoa manatua, ia o lea e faia le tatou sauniga lotu i le afiafi o le aso Sa i le afa o le 5. Ah, oi leai o le 3, se o le mea lea mo. O le 5 i le aso Sa, ah, sorry, o le 3 i le aso Sa, e fai ai le tatou sauniga lotu. Ae o le aso Toonai, ia e manaomia lava ia a faapea e te avanoa, ia le paia foi o si o tatou aiga i nai tama foi ma nai tina. Ia kou afifio atu lea o le afa o le 5 e fai ai le tatou e tapena lelei le fale, aua o le sauniga lotu e fai i le aso Sa, sauniga faafetai foi. Manatua lea e le i faia se tatou faigalotu, ia talu ona taliu mai le faigamalaga, ia ma maea foi le faatautoga foi pei ona i ai. Ia, o le a e avanoa la, ia afifio atu ma tala atu ai aao i le afa o le 5 i le aso Toonai. E sosoo ai ma tatou aoga pese, e fai tatou aoga pese. O le faasalalauga lea ou te avatua, e le o ni mea na ou fatufatua, o le mea la na aumai i o le Komiti ma le laulau. Ia o au ia na o le faaleo atu lava, a faapea la e te fia, ia o pese masani lava, ou te iloa o pese masani lava, ia aua le sauniga i le aso Sa. Ia, o tapega fale, faasaosao nofoa ma tulaga foi nei e teu pule laa ma mea faapena, ia ma fai le tatou aoga pese. Ia leaga o le sauniga lea o se sauniga foi e taua, ia toe mamalu foi. Ia, ona o lea ua e faia la le faamoemoe lea i le Tuisamau Manhattan i le Aso Toonai, le afiafi o le Aso Toonai. Ia, ma fai ai loa le tatou faigalotu i le Aso Sa, ia manino ou te le loto aua ou te faigaluega. Ia ae ona o le faasilasila atu, ia lea na toe taeao, ia ma le Aso Toonai loa. Aua o le tatou chat page la i ai, ia e pei e le o toatele tele nisi o i ai. Ia ae o si o tatou aiga, a faapea e fiafia afifio atu ma tala atu ai aao i le Aso Toonai ma le Aso Sa, e fesoasoani foi i le faatulagaga o tatou laulau, ia ma fai tatou aoga pese, ia afifio atu ai laia i le afiafi o le Aso Toonai. Ia, lona lua, e le i ni tatou na faatea atu lava si tamai. Ia, o le Siva Wellington i le Aso Toonai nei, ia ou te iloa na ua manino agai luga. Ia tau lava ina toe faamanatu atu foi i le aiga Wellington, ia po o nisi foi e le i vaai muamua ai. Ia o le faamoemoe e fai i le Aso Toonai nei, le 6 i le afiafi midnight, ia Cutler Entertainment Bar, ia 180 High Street, Lower Hutt. Ia e pre-book la, e le mafai ona alu atu totogi le toa. You have to call the number 027 887 9315. Ia ona totogi ai lea o lau ticket, e prepay foi lele ona e na o le 200 tagata e ofi i le fale lea. Ia le faamoemoe a le aiga i Wellington, ia o lea ua tele lava ina faailoa atu i luga ma agai i luga, e tau lava ina faamanatu pe a faapea e i ai nisi o misi. Ia o lea ua galo na tuu atu i luga ma le faasilasilaga a le, ia ou te alofa lava leaga na aumai e si tamalii foi ia po o le tofa ia Ape le faasilasilaga lenei a Fasitoo. Ia ae faamanatu atu o lea i luga o le tatou page, ia e fai ai i Melepone a faapea o outou o le mamalu o le tatou itumalo foi o Fasitoo, ia po o le tatou nuu i Fasitoo, ia po o oe foi o se Aana, o lo o faia le faamoemoe o le sailiga seleni foi aua le malumalu o le Atua tapuai, ia o la e fai e Samoa i Fasitoo uta i le tatou Ekalesia o le EFKS. Ia afifio atu ai ma tala atu aau, ia faamoemoe nei fai i le Aso Toonai e amata i le 11 i le aoauli. O le tuatusi, ia leaga o lea ua mao i lalo le mea lea e i ai, ae ou te iloa lava. O ia lea. E faia le Aso Toonai o Oketopa i le aso le hall a le Ekalesia EFKS i Dandenong North. Ia o le tuatusi o le 50 Queen Street, Davidson. Amata i le 10 i le taeao, ia faigalotu ma faasolo ai lava i Melepone. Ia, o le na o le faamanatu ae ou te iloa, ina ua tele lava ina silafia e le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, e faailoa atu foi i Paolo ma Gafa, ia, faapea foi le mamalu o le itumalo Aana 1, 2, 3, 4, ia e afifio atu ma tala atu foi aao e lagolago i le faamoemoe o le tatou Ekalesia lea, ia mai Fasitoo uta. Ia ua uma, o le a tatou see i le tatou olu muamua. Na faifailemu lava tatou e le i taitai se afiafi. Faailoa e Limoni e le i maua se latou totogi e oo mai nei i le afiafi. O anei lava le Observer. Ua tea le send mai e le matou aiga lea ou te saofai i. Ua mai luga e le i maua lava totogi talu ona o atu totonu lea ua lupe 3 vaiaso. Ou te manao tatou te o i ai, se i tau ina faamanino pea, ia ma tatou talatalanoa i ai, pe a saga fai ai lea fea lenei nei faiga taufaasese foi i si o tatou atunuu. Fai mai e a le tala a le alii lea anei. Lea. Ia. Lea la ua galo na tuu i luga. Ia, a o le, o le, o le, o le mea lea e tupu, ua faailoa mai nei tusitusiga a le Observer, o lea ua faa, ia, pe na fesiligia pe ua faapea atu ia le susuga ia Lealailepule e oo mai nei i le Aso Tofi nei, o le Aso Tofi nei, e le i maua lava totogi o Minisita ma, o se tala taufaaleaga pe a e vaai lelei lava i le article leaga e le mafai ona ou tilotilo o lea e i totonu o le telefoni lea e fai atu ai le tatou live. Faapea ua uma ona post i luga ae faa-private. O le mea moni lava, ia e le toe po, o le masalo o le toatele lava o tatou nei le mamalu o le atunuu lea e i ai, o le toatele o tatou, o lea e malamalama, o se, ia o lea lava e fai nei tala, ae e le toe alu tele foi lele i ai se tatou faapea e faaaoga ai se ita o se isi, ia o la e manino lava le mata o le vai. O le 25% lea sa faasoasoa mai foi e le Malo tauave, ua uma. Sa fai lelei lava le saunoaga a le Taitai o le Malo. O ia e tatou te le i see lava. Faatalofa atu i le Taitai o le Malo, le Afioga i le Palemia ma le mamalu foi o le Kapeneta. Tulou lava se i ne i te i ua see le tatou talanoa. Ia o lea na maua mai nei lava le tala i le failautusi, oi le teutupe foi a matou nei le afiafi. Ia, la e manuia lava ia le tama foi po o lana afioga i le alii Palemia i le aso. Ia, aua o la e o le komiti e la e i ai fesootaiga foi lea, ia o lo o manuia lava lana afioga ma le siiga gasegase foi. Ia faafetai foi i talosaga, ia paia i le aufaigaluega ma le mamalu o si o tatou atunuu, o la e sologa lelei lava tulaga foi, ia o le faamaeaina o tulaga o togafitiga foi a fomai. Soifua manuia si ou uso Jeff Salale. Ia, o le tala la lena lea na aumai i le afiafi. Ia, a faapea foi, aua ou te iloa la e maimoa mai i nisi taimi. Ia, o lo o manuia lava, faafeiloai atu ai i lau Afioga i le Susuga i le Laaulialemalietoa, ia po o lau Afioga foi i le Palemia, le Taitai o le atunuu. Ia faamalo foi le onosai i le tusa ai foi ma le faataotolia foi o le Apulusia i Tufaga ma le Falaefu. Ia malo viia le Alii o lo o maua mai le tala o lo o sologa lelei mea uma i lenei aso. Ia o le tala fiafia lea. Na o la e maua lava fesootaiga. Ia, viia le Alii. Ia faafeiloai atu foi i le tatou faigamalo i Samoa i afioga i Minisita, ia ma le afioga foi i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ia ma le Palemene o Samoa, lea sa outou silasila atu nei. O le ata lea na oo mai ai i luga o le page a le faletua, o le faletua ia Paolo. O le page a le susuga ia Kolenina, o nei le afiafi. O le mea la ua i ai, na ona uma lava omai fai Kolenina foi, fai latou exercise, which is o se faataitaiga lelei tele. Faataitaiga lelei tele mo le mo si o tatou atunuu, ia aemaise lava o i latou o taitai o le Malo, fai lava i latou mo faataitaiga lelei. Ia e luitau ai foi, ese le manaia, e oo foi i le mamalu o le aufaigaluega la na taumafai atu i ai, aufaigaluega a le Malo. E oo i nai faletua foi o afioga i Minisita ma afioga i Sui Minisita ma faipule, ia ua savavali fiafia. Soifua manuia Taupau Faasalafa, soifua manuia i lau afioga ia oe foi le tama, ia ma le aiga alii. Ua ka fiafia o ka vaai atu na no o leaga spend le aso atoa i totonu o ofisa, ia e oo loa le afiafi, e omai loa fai savaliga i luma o le fale o le Malo ma tua o le fale o le Malo, e taua tele. E oo foi ia te au, o lea foi ua ou tilotilo ai e taua le fai o le Suafoa, ia. Gasken ma Siamani, aua tou te o fua e sue le fua square lea na ou faatau ai nai. Alofa i nai ou uso malo a. Ia na o le tala fiafia la na. Ia aua la e maimoa mai, o le mea moi lava, o la e silasila uma mai lava ia le mamalu foi. E le o faapea o omai e spend ni taimi e matamata i ni tatou lai, ia ae maua lava taimi e meli mai ai, ia e no e faafetai mai ai i talatalanoaga. E oo foi i tou komeni ia e fai, e o la foi e maimoa mai ai, e luitau ai foi, e maua ai le malosiaga foi ia i afioga i Minisita ma Taitai ma latou afioga i Sui Minisita. Ia e le gata i lea o faletua, ia o le lagolago, a, ia o tatou lava lenei o lo o fai ma foi lele ma vaaiga e fiafia mai ai le latou mamalu foi, ia e avatu a tatou timaiga ma tuualalo, ia e faafiafia ai foi latou i le mea lea ua i ai le usu ai i galuega ma malo pea na i le amatalia ai o galuega. Ia o lenei Paeaiga 18, sologa lelei mea uma, faafetai. Ia o lea foi ua ave le faamuamua i le soifua maloloina. Lea foi la ua maua mai tala ua sologa lelei ia le tulaga foi o togafitiga foi o le afioga i le Taitai o le Malo po o le Susuga i le Laaulialemalietoa le Palemia, ia viia lava le Alii. E oo foi la ia tatou, ia tau foi ona fai le faamalosikino ia. O le a tatou o la i i, ona o lea ua aumai i luga i limogi, fai mai e le i totogia latou. O lea la ua alu faamatala atu, e ese le malie o nei tagata. Ia e tatou te le feita ai. Na pau lava le mea lea na ua fai ma fale itu foi lele. Ia o ai a ita ia o la e tatou te iloa lelei atu lava mo mea o ni tala. Ko ina sitaili ia na fai aso la. E faigofie ona seetia le faafofoga a le mamalu o le atunuu. Me fai, ui talo e le i totogia lele ua omai le Malo fou. Aua na pau lava lea o le, e tasi lava le mafuaaga lea ua omai aumai i luga. Faapea ia faapea koe tagata ia vaai, a na le omai lava le FAST e le totogia. Ae manatua, o lea tatou te iloa lelei lava le mafuaaga. E fiu lava la toe omai tala ia. Ae i ai le mea malie lea na ou post atu nei, e le galo ai foi le susuga i le Papalii tele, aua o lea e faasolo le faamasinoga o le vaiaso fou. Ae se i tou faafofoga mai i le malie foi i le mea lea na manatua e le o se sese a le Fofoga Fetalai. O le sese lea, o le typing error. Ia e oo mai le faavavau, e oo mai le valaau a le Atua ia au se aso, e le mafai ona galo ia au le mea lenei na fai e Papalii. E le o se mea na fai e le susuga i le... A o le mea lea, limoni, limoni aiafa, limoni... Mo ia. Se i tou faafofoga i ai. Ia na... Faatautoga foi lele. O le Tulafono o Faiga Palota 2019. O au, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo, ua tuuina atu ai nei le tusi faamaonia o le filifilia o e ua taua suafa i inei ua filifilia e avea ma sui usufono o le Palemene o le Malo Tutoatasi o Samoa. Tuilaepa Fatialofa Auelua Sailele Malielegaoi, Lealailepule Rimoni Aiafi, ma isi sui usufono. E oo le mea lea, e oo le mea lea, e makuai, e oo le mea lea, e makuai malie ia au. Foi lele ua manatua, o le seseega o le, e sese le taipinga. Tusa o limoni a, o limoni aiafi. Ae la e silasila atu le Fofoga Fetalai le susuga i le Palemia. O ke aka la le suiga. O le toe suiga i lalo. O au, a, o limoni ai, aiafa, a, a ko silasila i o le matua malie. Silasila lelei ai le faiga o le ao le. A la e kukū faapea ka mama la lima kamakau i luga o le Tusi Paia i le taimi. O au, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Ao o le Malo, ua tuuina atu ai nei le tusi faamaonia o le filifilia o e ua taua suafa i inei ua filifilia e avea Vaai la le ulu, vaai la koe tilotilo, a. Koe silasila le Fofoga Fetalai ua le sese taipinga. Tuilaepa Fatialofa Auelua Sailele Malielegaoi, Lealailepule Rimoni Aiafi, ma isi sui usufono. Leitioa, leitioa uma le paeaiga e le lelei ni mea le alii le fai. Leitioa uma le paeaiga e leai ma ni mea na lelei a le, a le, a le alii lea o Limoni na faia. Se oi, o le, o le, o le matua, o la e faatauto. Nonofo, nonofo i lalo, a, lea na, na fai atu mea e nonofo i lalo e ulu, e fia kama, e fia kama. Na oo foi la ina faatauto, a, lea la ua tuu atu nei le Ia, na, o le matuai malie tele, o taimi uma ou te tago e toe play le mea lea, sole, e matuai malie lava, a. Lea, lea la ua sau tagi nei, o lea ua sau, vaai, o le fia a ia, a, o le fia a. A lea ua sau fai mai e le i maua ni totogi, a o le mea moni lava le faafofoga foi a le mamalu o le atunuu, ia, manatua foi, o le paketi lava lea e 25% lea na, lea na, lea foi sa faaaoga e le Malo talu ai, na uma lava i le taimi lea na, lea na e o atu i totonu le FAST, o le saunoaga a le susuga i le Palemia po o le Afioga i le Palemia, e pei toe tolu ea vaiaso, a, manatua la le paketi lea 25% lea sa fai e Fiame, le Afioga foi i le Sao Faapito, a, e le i Matuai malie le mea nei. E le i ai si, e le i ai ni totogi o ke ofo, o au foi ou te ofo le, ia ou te ofo i le nusipepa, aua o lea ua tatou iloa uma, o le nusipepa e tau faaleaga. A, ae o le, o le vaai a le atunuu ma i latou foi lele, aua ne i seetia ai lo outou finagalo ma le tou silasila i le mataupu lea. O le, o le tupe, manatua, o le tupe lava lea 25% fai e, e le i ai totogi totogi. Manatua lea faatoa o atu le faigamalo, o Minisita, o le Palemia, o le Sui Palemia, o le Kapeneta, o le mamalu o le Kapeneta. A. So, o le 25% lea, e le o i ai se tupe totogi e totogi ai le Malo fou lea. O le mafuaaga tonu lava lea, lea ua fai ai le emergency budget. O le emergency budget la, o lea faatoa pasia ananafi. Na fai mai le vaiaso na tea nei, lea la faatoa, lea foi faatoa aumai e le afioga i le Loia Sili ananei, ae na saini mai ananafi foi, ia po o talaatu ananafi, e le afioga, ia po o le, le, le afioga i le Ao Mamalu o le Malo. O lea la faatoa pasia. Ae o le totogi o faipule ma le vaiaso lea na tea nei, e leai e le i totonu o le 25% lea sa, lea sa faasoa mai e le Malo tauave. O kou manatua ma le eseesega, o le 25% lea na le Malo tauave, na gata lava i i, na gata lava i le taimi lea na, na fai ai la le paketi lea mo isi mea. A o le o atu i totonu o le Malo, e le o involve ai le Palemia ma mea ma Minisita, ma faipule o le HRPP ma faipule sui tutoatasi i le 25% lea. So o le mafuaaga lena, lea ua sau limoni nei a le afiafi, Sau fua mai e le i maua ni latou totogi. Ou te ofo i se tagata o la e i totonu o le Palemene, ae le malamalama, o lea faatoa pasia le emergency budget i le vaiaso nei. So e le iloa pe oo taeao ua in totonu o lana account. A o le omai tu mai luga o le Observer, ia o se nusipepa foi ua matua tutuafi lava. Ia faapea foi fai mai foi le tama o ia e o ia e million dollar man, a lea ua muamua sau i i fai mai ua le maua ni totogi. Ia, a faapea na tau sese ai lau faafofoga, ia aua te popole. E leai e le i i ai totonu, se ou te ofo, se te le iloa po o le a le isi ituaiga faamatalaga. E le i i ai i totonu o le 25% lea sa faaaoga mai e le Afioga i le Sao Faapito ma le Malo Tauave, e le i i ai i totonu o le paketi lena ni totogi o le Malo fou. So o le mafuaaga lea ua le maua ai ni totogi mai le 2 vaiaso talu ai, ona o lea sa faatali le pasia mai le emergency budget mai le Ao o le Malo. Lea la ua pasia, ia onosai lelei, le iloa pe te ua fiti atu taeao. A, ia o le mea lea o le alii lea, leaga e le, se leaga e ai oso lava lea o le alii lea o Aiafa. Ua toe alu ke toe, sole, le amio, a, se le amio ai oso lava lea le alii lea, lea le leaga ai mea. Le foi na oso i o i Ausetalia. Oso atu i Ausetalia la folafola le Fofoga Fetalai o ai foi. O si tamalii foi ia Loau, a, le toe taufanua a le Malietoa. Ia faasui, faasui Fofoga Fetalai, mo le ai oso. Le amio lava lea le tamaiti. Fai foi, o le, o te le iloa i nai o tatou aiga HRPP, a, a lea fai lau tala. O lea foi na fai, na o fai le road show, a, na o foi fai le road show ae sau folafola ia Samoa fai mai, Samoa, e uma le palota nei, Palemia Tuilaepa, a, Palemia ia, Sui Palemia, ia Fonotoe, ae fai lau tusi ia. Ma vai uiga, vai, se le, se le mea lea mo le, le uiga oso vale a le alii. Lea foi ua muamua oso mai pisa i totogi. A la iloa uma e le atunuu, ia toe tuu atu foi la le nusipepa lea, ia la ua tatou iloa uma tamaiti laiti ia i ai, la le faaleaogaina fua le, a, a tuu atu foi le nusipepa lea, ia o le nusipepa ia, a, o le, faafetai ia outou ia ua outou o unfriend mai, because e le o toe i ai se mea lelei i lea nusipepa. O le a tatou talatalanoa ai pea, poloka, unsubscribe, ka toe aumai lau like, a, unfollow and then block. Ua lava ia, ia Toa ma Samoa ma Ilamutu e kasei mai ma Kulisi ia ma nai nisi foi e mai e post mai a latou articles na e fai. Ia, na fiu lava lea e fai. A i ai lau talitonuga, ou te masalo o lea o le a silasila i ai le Ao o le Malo. Sorry, no, le Ao o le Malo. Alofagia e le Atua toe faaolatia le, le sa foi o le Afioga i le Palemia o le atunuu, e Samoa. Ia, ou te masalo o le tele ia. Manatua foi le na fai atu lau tala, man, o le Malo tatou le palota, it's not the end. O le Malo, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi le palota, o le amataga lena. There's so many things, there's a lot of things that need to be done. I le taimi nei, ia, lea ua tatala mai e, aemaise lava lou fiafia manaia le polokalame tautai ae lela. Na ou alu foi i le polokalame a le susuga ia Tuilaepa, na ou alu foi, na ou sau anei ki le polokalame a le susuga Leiatauasavea, ua manatua leaga mai faatasi, a lau faigaluega. O le manaia ia o le aumai o le maninoga i le faafofoga a le atunuu. Ae aua la, ia le taimi lea na toatolu mai ai le, oka se manaia, ou fiafia i le tele o information e aumai mo le silafia e le atunuu. You know, e manaomia e le atunuu auaunaga nei. Ia, o sau foi matamata foi le polokalame a le Susuga Leiatauasavea nei, o le manaia ia. Faapena foi, e tele polokalame, e pei o le tolu lava lea na, la e ta te faigaluega ma maua se avanoa ta te matamata ai. So, o le taimi nei, o lau tilotilo i ai i Samoa, o lau, tele o lau lui lea ia outou. Le Afioga i le Minisita o Falemai, ia po o le Soifua Maloloina foi, o Vaa Aoao, Vaa Aoao, po o le Afioga foi i le Minisita, po o le fetalaiga foi ia Tootoo Saleaula, ua le 2020, 2021, lea ua oo mai le 2025, e leai ma se mea o mea ia tou te lagona, lea tou te finagalo i ai, o ela, ia ma Minisita uma ia i ai. Minisita o Faamasinoga, o Minisita o Taaloga, o Minisita uma ia ma Sui Minisita, o Sui Palemia. O mea uma o concern ma mea ia, leaga tatou savavali faatasi mai ai. O la e matuai mataalia, mataalia ia i mea uma nei. E oo i le taitai o le atunuu, pe ana ou fai atu, o le observer, ua lata le taimi e oo ai le iuga. Na tou faafofoga i le saunoaga a le tofa ia le o faataumalama ana lei la le tulaga foi, o matou talanoa foi i le Aso Toonai. Sa matou o i le faamoemoe foi i le Aso Toonai, faasoa foi le uso, ia po o le tofa foi ia alii o le tele o vaega lea ua amata ona omai i luga. Pe a manatua foi lea na fai atu lau tala i le tele o taimi, o au ou te le iloa. O le tele o malu o le Malo lea e tameli mai tua, e pei o le tala lea ou te fai soo lava, ou te le masani ai. A o lea ua omai fai mai, tusa e laiti lava nai leoleo lea e mumusu. Pei lava o lau tala lea e fai soo i le po, tele o tatou talanoaga, mai lava ia Logo ma le laina la i luga, maybe one person e okay, but o le top lava lea i luga, leai ma se isi. Leaga na fua i le faamasinoga, e fua e tatou le faamasinoga le tulaga le leai o se tagata na faamaoni ma tulai mai faapea mai, o sao ea lenei mea o tatou faia, a, o sao ea lenei mea o tatou. Ia, pei o le mea lena lea e fai atu ai lau tala foi lele, o le e leai se mea o ela i le silasila a le Taitai o le Malo, ae tatou onosai i le taimi nei, ia se i faaolatia foi le faigamalaga i Samoa, ae leai se mea o, a, ua vaavaai ai, lea ua sau ai i fafo sau ma le pepa lea le la a tau ai fua le Law Society, e sili ai ona faapea le upu. Lea la a tau ai fua le Law Society a Samoa ma le mamalu o susuga i alii ma tamaitai loia. A, lea la a tau ai fua latou. A o le mea moni lava, lea ua manino le mata o le vai, o loia sinia, se i aumai sau tala foi lele, foi o le susuga i le Papalii Tamalagi, a, le susuga i le Papalii Tamalagi, ia o e loia i Niu Sila, toe loia i Samoa. A, ua uma ona enter le pa Niu Sila, ua uma foi ona enter le pa i Samoa. So e le o se tamaita, a, na ua outou silafia uma lava. Ae o ia o le Pule Sili o le Faamasinoga. O ia o le Pule Sili o le Faamasinoga. Po o le CEO foi, ia, po o le Resitala Sinia, ia, po o le CEO, aua e faapena. Manino lelei le tusi ua ou vaitau faafia ai, faitau faafia ai, ua matua faamalieina lava lou loto. Ona aumai foi lea i le saunoaga a le a le afioga foi i le Loia Sinia ia Iuni Sapolu lea na tatou talanoa ai anapo. Manino lava le mata o le vai. Lea foi ua aumai le finagalo o le, o le afioga foi tamaitai loia ia Muro, a, matua, o le tele o loia sinia lea e te le, tou te le i faafofoga atu foi o aumai, ua leaga e tele loia i Samoa. E tele loia i Samoa. Ia, lea la ua ou vaai atu i si teine lea o Tania lea na faaiu mai, lea ua fai lana post. Ua manao si teine lea, o lana post na fai analeila la. Fai mai se ave ia i lalo ngā mea ma le page a lea. Le, le, le tala si tuafafine lea, ia po o le i nei i Niu Sila. Ah, na talosaga o lana post na fai i luga o lana page. O le teine lea si, si loia lea, o lana, o ai foi le igoa? Lana Alitania. Mai finagalo malilie ia le tatou asosi loia, tape vave nei ua uma na ou ua uma na ou Nei, o te uiga lau tala. O se, ia au a ia, e mataga. Ia, na lagona lou faanoanoa foi lele ona o le asosi o loia, o le mea moni lava ia e faaaloalogia. E faaaloalogia e le atunuu, ou te faaaloalo foi i le asosi o loia, ona o latou ia, o latou o le o tagata a foi, o officer o le, o le, o le court, ia so o se loia lava. Ae o le latou omai aumai faapolokiki, tusa o faapolokiki le mea lea, a o se faanoanoaga, o se le migao i le Taitai o le Malo le mea lea na fai. E le o le asosi atoa, whoever Whoever na agree ai pe toatolu pe toafa pe toalima pe toaono, e ova ma le 100+ le loia la i Samoa, pe ova atu foi pe 200. Ae o ai lava i latou ia pe toafa toalima, lea na tou faia le tusi lea, faaaoga tou positions, o le abuse ai le power tou te omai e, e taena'i atu ai fua ma, a, ma aafia atu ai fua le maaveave le fua, ona o ni tou lagona faapolokiki. Ia lea la ua vaai ai, ua masaa le ipuvai, especially ia o le faatuatuaga a le atunuu i totonu o le asosi a loia. Leaga e fai e le lagomake le mea, a, e avea le lagomake e tasi, e ma mea maimau le suauu. A talanoa le asosi a loia, tilotilo lea foi silasila atu loia a Niu Sila. O lea e silasila mai loia a Toga, o lea e silasila mai loia a Ausetalia. O le sau, o lea ua sau i fafo le mea lea. O le mea lea na fai e le asosi, no, e le o le asosi, e le o loia. But o le mea ia na fai e tagata ia, whoever behind le, le tusi lea, lea ua, ua silasila, o le, o le mea lea lea ala ai na mama ia, e ala ai na mama ia nai, le, nai, nai isi loia matutua sinia, ona o ituaiga mea faapea, ia lea ua tilotilo atu le asosi a loia a Niu Sila. O lea ua tilotilo atu le asosi a loia Amerika ma Amerika Samoa. i le a, le māmā faatama afisi ma le tou manatu māmā i le tulaga foi nei o le tauoloa o le asosi a loia. O le mea lea e mataga. Even ia te au e le o se loia, a o laka mai kau atu i faatagata lautele foi lele, mataga tele le mea lea na fai. Ua o le mea tonu lava lea e tau o le poto ae leai se faautauta, lea ua aliali nei i i. E toe aveese mai, ia, pau lava le mea sili faafetai, o lea ua iloa e le atunuu, e laiti lava pe toafa, toalima pe toaono outou na faia le mea lea. O le a le aafia ai fua le mamalu o le asosi a loia i Samoa. Lea ua iloa atu outou. A, ua tou faia se, o se, o se le migao le mea lea ua tou faia. A, o se le migao i le faigamalo, o se le migao i le taitai o le atunuu, le tou omai o le mea, e i ai lava le mea e gata ai le fola. E i ai lava le mea e gata ai le, le, i le tatou foi talitonuga, tautala ma le faaaloalo. E leai se, e leai se tou, e leai ma se aia faaletulafono. A, lea la a fai atu ta ita ia o tagata lautele. E leai ma se vaega i lalo o le Faavae o Samoa. E leai ma se Tulafono i totonu o Samoa. A fia fai se finagalo o le, o le, le asosi a loia, a, pe e i ai se right a le asosi o loia e tou te fautuaina ai le Malo, pe tou te a, a, e leai, e leai ma se mea faatulafono, like, faatulafonoina, e leai ma se mea faapena. O le aoga o le asosi a loia e tou te monitor ina loia. A, o le, o le aoga lena o le, o le, o le asosi. O outou e tou te tilotilo i loia i solitulafono ma mai ma, ma aveese mai, a, toe aveese mai ma le pa, ia ma silasila i tulaga foi nei i tulaga lava o le tou profession, a. A o le tou omai lea ua tutusa le mea tonu lava lea, ua sopo le tai i le eleele. A, ua sopo tele le mea lea ua fai e tagata lava ia, na o nai tagata ia. Ia a lea e matau atu i tagata nei, e le o ni tagata, soifua manuia si ou uso talavou, lau fetalaiga Saleaaumua. Ia e mataga, ia ka ita ia mataga, la ua tauvalea ifo le Matagaluega, ae le o se mataupu ona o lea ua talanoa umi ai. O i ai la lau talitonuga, ua matua le fiafia, manaia ia o le tusi a Iuni Sapolu. O upu na faaaoga, ia manatua o latou o loia. Manaia ia o le tusi na fai foi e Papalii Tamalelagi. A, leai se authority, o le a le mea o le a fai ai? O le a ou tusi i le Palemia e aveese mai au ma mea nei, ma outou o fai i luga. A o le motive la i ai, polokiki. Lea ua tatou iloa i Samoa, ua ese lea ua faiaina, ua matuai lalo popo atu tulou foi le HRPP. Ua oo i isi vaega i ai, lea ua aveese, a o lea lava ua oo mai. O le mea sili ua aliali, ae le i gasolo le Malo, mea sili lava o lea ua aliali, e tatou te iloa, leaga e le pepelo, leaga e manatua, e oo foi i faamasino. E i ai faamasino, e leai lava se faamasino e leai sana itu faa, a, e moi lava a o i le faamasinoga, e i ai lava o latou tiute faafaamasino. E oo foi i loia, e i ai lava, ae i ai lava le pati e lagolago ai le tagata. Sa le tatau la ona gigia atu ai se motive faapolokiki i totonu i i, ia ae peitai ane, ua tuai, ua tuai lea ua aliali ma silasila ma vaai atu i ai le lalolagi, ia ma vaai atu ai tatou e faanoanoa, ia ae mea sili ua maua, ma mea sili ua iloa i le taimi lenei, e le o, e sao lelei le upu a, so o se poto lava ae leai se faautauta. O le, a, o se vaa e alu, o se, e leai sona, se vaa foi lele e alu, po o le vaa e leai sona ama. E te vaai e faapenei le alu. O se vaa e alu e leai se ama e faapena. O le poto foi e leai se faautauta, ia e faapena upu, aua e le aua a tau loa le loia, e atamai i mea lava ia tau loia. Ae te le faapea e tasi ai se ituaiga tikeri. E i ai foi le tikeri i mea tau pisinisi, e i ai tikeri i mea tau accounting, mea tau, a, e eseese uma lava la. E specialize lava la le tagata i lana ia field. E foi tikeri, ua faiaoga foi tikeri, a, B.Ed, o le Bachelor of Education. E amata uma atu lava le tikeri, ia o le isi ona eseesega, e i ai loia sa, ia e le faapea e tuumaualaloina. O le Law School lava ia a le Pasefika i Vanuatu. E i ai la i latou na aoga i, e i ai nisi e o i Fiti. A o le Law School lava ia a le Pasefika, e o i Vanuatu. Ia, a o le tele la o isi loia sinia lea e i ai, ia, o lea sa faauma atu nei i Aukilani, o isi faauma i Ausetalia, o isi faauma i Amerika. So, I think that's the difference. O le eseesega lena. Ia, ua tatau ona resign, ua tatau ona resign, ua tatau foi ona fai se fono a le Sosaiete a Loia e avatu luga le mataupu lenei. And you guys, e manaomia le tou omai e public mai se tou apologize i le Taitai o le Malo ma le atunuu. E tatau. E le faapea o outou o officer o le faamasinoga, ae na fai lava. Se iloa ai po o ai tagata ia la aafia ai fua nai susuga i loia sinia ma le toatele foi o nai loia o la e fai lava le galuega. Omai e fai se tou fono, faamalolo le auvaega ia, ia aumai e a? Omai e faatoese le atunuu. Omai e faatoese le atunuu e mataga tele le mea lea na tou faia. O le motive e faapolokiki. O tagata e involve ai, manatua foi lea na fai atu lau tala na po le tama lea o le misio. O le tagata lea, na, na, na ou faia le tala lea anapo, le tatou talanoaga. Ae leaga o au, o le ou te masalo tou te silafia. Manatua foi le mea lea ua le mafai ona aveese Tuilaepa ma le, ma le, ma le board a le, a le Manu Samoa. Po ua lua ea vaiaso, o le aso lea na tea nei lea na fesili atu ai si teineitiiti laitiiti foi lele. Pe ua mafaufau e step down. Ae fai mai a, tou te iloa le misio na e le o ia i le, o le misio. Faimalo le misio, tulou foi suafa matai o aiga. A o le misio le i o ia o le legal advisor ia po o ia foi le loia le i totonu o le i totonu o le o le o le o le lakapi Samoa. O le misio foi lea, lea na vevesi ai le faiga palota. Le sa faifai ai le faiga palota, a, le tou te iloa uma le 6% na, na ese ai le taimi na activate ai, na ona uma ua vevesi ua faasolo, resign mai i, ae puna oso i totonu i fea, oso alu i o apalai i le, e sui faamasino, faamasino o le faamasinoga lea o Fanua ma Suafa. Na na alu atu ai na vaai atu na a ia toe faamavae sau. A lea foi, a, le tagata e oso oso solo. O lea foi la ka faalogo i le tala o lea i tua o le observer because o, o, o le mo sootaga. Po o si ona faletua ea, a. A lea ua oo mai ananafi, o lea foi e lavea mai totonu o le mea lea o le sainiga o pepa o le NPF. So o le tagata la lea, o le tagata lea, a tou vaai nei i cases ia, mo le matua HRPP maoio'i a le tagata lea. O lea foi la tatou te vaai atu na sa sui peresetene i le, le isi paeaiga talu ai, i i le aso se loia, na uma loa ia se, se iuli lea le tatou le loia sili lea i le taimi nei. Uma loa se ei, sa sui peresetene la. Ah, ia o la e still inside, o la e i totonu o le board ma mea faapea. O le tagata la la faapea ona uiga. Ma foi o le loia, e, e poto e lafi mai tua, ae kasi lea tagata le faifai mea, le taamilomilo mai tua. Ah. Talosia, talosia le Matagaluega a Leoleo, aua o lea ou te fai atu, o le vaiaso fou, e lau ai le iuga o le faamasinoga, o le vaiaso fou le aso 6 e lau ai le iuga o le faamasinoga foi lea o le sailiga o le amiotonu. Ia o i ina e kilia uma ai mea uma and then ou te iloa foi a po o le a se taimi e taliu ai le malaga foi a le Afioga i le Palemia, o i o le a, o lea o le a sue le tatou Komesina fou. A, o lea o le a avatu loa le tatou Komesina fou. O le case la lea a le NPF, ou te le iloa pe ua mafai ona toe apili. A. Ae o i ou te manao ai, o leoleo, ua leaga e mafai e leoleo ona fai moliaga leaga o le tagi o le tagi ananai, vani, vai, a, na ave i i. A lea e i ai le loia i totonu, na ona tau mai le loia, e fiu e faataamilo solo le mea lea, o le loia lea na ia sainia. Pe na ona sainia, pe na te le i sainia, o le loia na ia witness ina le saini. So, o ia lea na alu atu ai le okay, lea na mafua ai ona oo i o. So, a oo atu po o le a le iuga o le faamasinoga, e tatau i le Matagaluega a Leoleo ma le Komesina o Leoleo, mea lea ou te fiafia i le saunoaga a le Fetalaiga a Lavea analeila, e fia alu i le Ofisa Suesue. O le tele o cases ia e i ai, matua le a, matua salu ai i lalo. O le taimi lenei, matua mea lava vae o logo. Se i mea sili lou manatua le mea lea. Meli mai se tasi o malu o le Malo e le i faia, ua uma le palota. Ke le taitai tau atu igoa. Seiloga lava e toe in uma ma lelei lea, ia, o tagata lelei la ia. Ah, ke foi faapea se isi pola o tama tio leai e le o tio o isi foi a nai tamalii. Meli mai, fai mai, fai mai, le lau taga tau tala lea, a o faafofoga mai foi pe maua mai le taitai o le Malo. E aoga ia o information faapea. Fai mai le tala a le leoleo lea, fai mai, uso, tago ua la iloa la e mafai ona, mai tago e fai atu i le toeaina, o le tala, mai tago e musumusu atu i le toeaina, na ona malo le FAST, fai ma tofiga a le aualii e totogi i i. Ua fai tofiga. Ua fai latou tofiga foi lea, aua o la ua iloa o Logo lea ua uma le konekarate, o la ua tau makemake po o ai le komesina. Fai mai loa ma le tala tagata lea, fai, fai ia Laauli, Laauli a le Malietoa, aua ne i aumaia ia si tamalii foi ia, ia Vui, Vui Iiga. Vaai, aua ne i aveesea e se isi le tala lea, ne i te i foi ua avatu ma gasu ai. O le, o le tala lea ia, o le tala a le leoleo na fai mai. Ona fai mai, e i ai fesootaiga tagata, tagata leaga la ia lea na, lea na faia faamasinoga nei. Fai mai, galo fai atu le toeaina. Manaia a, a maua se tofiga Minisita o Vui Iiga, lea ua sui, lea ua sui nei i le Palemia, a, lea ua sui. E le, e leai se mea leaga a Vui, ne i te i foi faapea se, no, ne i te i ua nofo se isi ma ave sese. Ona fai mai, manatua foi o Vui sa leoleo, a, le, le e ese ai Vui lea, lea tatou masina. A o Vui lea lea ua sui Minisita nei o le, a le Palemia. Na ona malo le FAST fai tofiga a tama ua iloa le la alu ese i logo, ua e sure ua latou iloa lelei, e le toe avatua e le Malo. Lea la la uma lana kokalake i le masina nei, a la ua talatalanoa, ma le lilo i manatu, ua fai atu lea i ai, o e iloa le mea lea lou te lagona. Ou te masalo tagata uma na na involve cases nei, e faamalolo uma lava. O le mea lea e o atu le FAST, e matuai saili lava po o tagata ia na fai mea piopio. Leaga e i ai maliu ia, lea la na aumai e alii o faataumalama nei. O ia Vuisione, ia na, e le o faapea la e i ai se mea leaga, e leai se mea a Vuisione na faia foi le faapea, te i ua tou foi se isi faapea. Leai o Vuisione lava ia la e lelei. A o le tala a tagata ia, ai o le aualii ia, matua la sa friend ma le afioga foi i le Sui Minisita, a la ua o talanoa foi lele, pe ua talanoa faapea, mai pe a sau tatou tama, ae leai se mea, faamama mai le suafa o le afioga i le Sui Minisita te i foi faapea se isi lava mama. A o mea ia a tama ia e fai. Ma lana tala, o le toatele o le aualii ia, fai mai o le aualii ia i luga, ma isi aua mai matua leaga. O le tala lena a tagata, matua leaga. Mai o tama ia ua pei lava latou o sifi, a o ua o i taavale. Lea na tatou vaai atu i le faamasinoga. E le i faia le faamasinoga lea na fai talu ai nei lea e lau le iuga i le Aso Gafua, ae omai post mai luga latou a, amata mai ia Logo, Papalii Efo, omai post mai mea i luga o Facebook. Ia uma mai le faamasinoga ae sau faatalofa atu si tamalii foi lele i fafo. Ae sau Papalii Efo ia sau lulu ae sau fai lana post mai, oi, e le faapea ua ou o toe fai tala, a o le leoleo. Ia vaai se taimi a tagata. A, ia lea la e fai atu lau tala, tatou onosai, e leai se mea o ela. A, e leai se mea o ela. A o mea ia na aumai e le tofa ia alii o faataumalama nei, sao lelei. Sa, ia, ma la na tou faafofoga atu i ai leaga e i ai mea na, o le maliu lea o le uso ia Peniamina, tulou foi tauaiga. Manatua Lio e tele ina malaga mai Lio matou i Hawaii nei, e sau lava, ia, e i ai lava taimi e share ma talatalanoa i mea faapea. E i ai foi tagata na mai, ma a tou silasila lenei i le maliu o le tamalii po o le malu foi o le Malo, tulou lava nai tauaiga. Fai mai na o atu i le taeao, e leai se isi toe o i tua i Faleolo toe omai ai. Ae faafefea le operation nei o la e iloa o sa o ai foi o Vakaki e po o le igoa a o Pilikaki e le igoa o le alii. O lea na maliu ai le tagata i le po. So e le tatau ona o leoleo, e tatau ona o ma ni laei, ia pe o e tapena. O la foi ua i ai drones foi e. Manatua la ua tele drones a leoleo la e pe ono ea. E tatau ona avatu drones e faaaoga ai sue ai. A lenei e savalivali atu. E le i o i o e tafafao. Na o, o le mission le mea lea e o ai. Ia la ua atu, a la iloa o lea na oti ai le tagata i le po. A lea toe atu malu o le Malo, ae fai mai e uma toe o i o toe mai. A lea e fai mai le faamasinoga o Sia, Sia Fikeau. Manatua le faamasinoga o Sia Fikeau lea na fai talu last week and the week before. Pōkaki, faafetai lava. O lea e tau mai le saunoaga a le loia, o le tamalii lea lea ua maliu ia Peniamina, o Peniamina sa taitaia ia suesuega. A, o le mea lea e maliu ai a teine le, lea e maliu ai le afioga i le polofesa. A tou tilotilo nei la i ai pe a tago e koneti foi lele le dots ma, a, ma mea foi e. O Makiasi, ia, ia, ke le iloa po o le a, but ou te le manao e off atu lau. Lea la na maua mai le saunoaga foi lea a le Iuni Sapolu lea na fai, a, o, tusa o isi mea, o isi informations, o le oti o le afioga i le polofesa, o ai foi, o Peniamina sa ia, a, sa i ai isi vaega, no, isi, ae oo foi le, le case lea o sailiga o le amiotonu, o lea foi sau mali tau mai, ko manatua foi, o lea foi sau mali tau mai Peniamina. A lea ua maliu si tamalii i i, a tou faafofoga atu i ai, a, a tou faafofoga atu i ai. Manaia ma talanoaga foi si lea ma talanoa ma Lio, ou te iloa po o le isi ana sau foi. Fai mai ia tamalii ia Lio, manatua lou faamalolo, mai na oo lava i le taeao alu ai, mai alu lava tilotilo i le scene, now he drove there, alu atu tilotilo. Ia ma le tele manatua, o le tele o leoleo sinia la i totonu, o la e talanoa ma Lio faataumalama, lea la ua outou faafofoga atu i ai. Ua amata ona sau i luga information e le i, a, e le i, e le i sau i luga. E le i faia se taotoga faapitoa. Even ia Tuau, lea na fai, lea ua tatou iloa atu nei, vaai foi la i le tamaiti lea o Taelase, si tamaiti lea po o si alo foi lea ia Taelase, e leai se mea na faia. Ua vaai i le tele o cases, e oo foi la i le cases lea e tele ai faailoga fesili, o le oti o le polofesa. O lea lava e fai mai logo ia na le na fai lelei, pe na faalefulefu le tino foi o le tina, tulou nai tauaiga, na toe ave ai lea. O le tele ia o tala ia e sau i luga. Ae tatou te le iloa po o fea le sao. E leai ma se mea o faapea ua i ai se sao. But ua faafetai lava. Tatou talia le iuga o le faamasinoga o le vaiaso fou. Ua tuai, I can't wait to see, I can't wait to see and see Lio back to the office. Manaia ia o le leaga lea na tatou vaai atu ananafi, ia togi mai le isi mea i fafo e le lava tapenaga. Ia, ma vai lea maua mai, sao le Uncle Marie. A lea foi la e oo mai le case lea o le oti o le maliu o le polofesa, o lea e le iloa le samala ma le naisi. Tou silasila Samoa i ai i le matautia o mea ia i ai. O evidence nei o maliliu soifua, o soifua tagata ua maliliu. Ae avatu i o tuu pei a la e taatiatia le maketi. Ae le i faapea na tafao tafao lava se isi i le maketi alu atu mai. O a mea a tagata i totonu, a o ofisa foi ia, e le soona o foi i ai malu o le Malo. E na o le aufaipine lava ia i luga i i. So, o le toafa lea ma le faataatiaga o le faamasinoga lea tatou iloa, ua tautilia uma lava. But ou te le iloa, e le o se mea lea na fai mai ai ni tagata, but o lea ua ou iloa mai lava le amataga, a na faapea e talia le mea na mananao i ai le Palemene, Mulipola Anarosa, Toelupe, le Afioga i le Taitai o le Malo, le Susuga i le Laaulialemalietoa po o le Afioga i le Palemia, ma Masinalupe ma ai foi, ma Seuamuli, ma Fesolai Apulu, ia nai sui tuai ei, a na fai le mea lea na mananao i le vaega lea, e avatu leoleo i fafo, ae faamalolo. Aua o le malie o le mea lea, e so o se Matagaluega a le Malo, a i ai ni mea faaletonu, e faamalolo le CEO, ae fai suesuega. Pau lea o le Matagaluega, ua oo le faamasinoga le tele o le mau mea lea e i ai, ae le faia se faamalologa e faualo. Ah, e le faia faualo. And even le Afioga i le Sao Faapito, lana Afioga i le Palemia, e because o lea na tatou iloa, yeah, she doesn't want to, pau lava le mea lea e fai mai o le mea e fai e Logo ia e le fia, le fia. So, o lea tatou te iloa le mea lea e tupu, o le tele o sootaga faapea, ae faafetai. E omai uma i luga, e omai uma i luga tagata. Ou te iloa e foi atu nei le Afioga i le Palemia i Samoa, aua o lea la, aua o le Komesina fou, ia e tofi e le PSC, ia ae avatu i o i le Kapeneta, e recommend la e le Palemia, o le Palemia e na te recommend ina. So, e tusa e recommend e le Palemia, avatu i, na avatu lea i totonu o le Kapeneta, ia na ona avatu lava, e tilotilo foi lele i ai. Ia e silasila le Kapeneta po o se tagata o le a le background, a o se, you know, mo le laalaa i luma o le Matagaluega. Ia na. O le tala fiafia, e le i fai mai se isi, ai a seiloga e tauaso se isi, tulou lava, faatoa toe fai mai, Logo is gone. Uma. Uma lona taimi. Leva ona tatou oogo, tulou lava, tatou oogo mai amio a Logo, ua uma lona taimi. Ka e agai atu ai fua lea ma nai isi malu o le Malo, a o le toafa lea i luga, pe maybe toafa pe toaono lea i luga. O tama lea ua oo i nai malu o le Malo foi lele, ua alu faatonuga. Manatua foi o tama ia, e pei e run faa-head boy foi le faiga o mea. E oo i nai isi leoleo, ua fai faatonuga lea, a le faia le mea lea, a, manatua tatou te iloa lelei lava Samoa. O le mea foi lea ua quiet ai le tele o nai malu o le Malo, lea ua faamanino mai e le tofa ia Aliifakamalaga i lana saunoaga nei sa tou maimoa i ai ma ou matamata atu i ai. Tele o nai malu o le Malo o la e meli atu. Foi lele ua fia omai ua fia talanoa le Palemia, ua fia talanoa, fia maua se avanoa. Ua tuai lava ona malosi le Afioga i le Palemia, o le tele o malu o le Malo matua faamaoni lava. O le matua faamaoni toe agavaa. Ae sa, pe sa limataitaiina pe taitai faaaiamatau, ia ua leaga e te faalogo lava i lou taitai. E te faalogo lava i le Komesina. Ia, tulou lava. Ou te le iloa po o afea se aso o lenei masina e alu ai se iloa ua uma. Ua uma. Le iloa po o fea se isi lala la o le a alu ai, a ua uma. O le isi ki manaia, key points lea na aumai e le tofa e fakamalama nei, ae ou te ioe foi i ai, ou te masalo tou te ioe foi i ai. E le tatau ona toe aumaia ia leoleo ia sa feaveaia le susuga ia Tuilaepa, ia ma leoleo ia na aumai. O au, pei lava ona ou fai atu, o au e leai sou faafitauli i le tamalii ia Vani, Vani lea Vai, Nanai. E ese lava mea lilo mai ava mai ia e fai, o au lava ia e leai se faafitauli. But i lau tilotilo ai mo se mea fou, ou te le i ioe e sau e toe aumai i i. E toe aumai e lava la le malamalamaaga o malu o le Malo la e i ai. Ou te le, ou te manao e aumai ni leoleo fou. But ia aumai ni leoleo foi lele e matuai, ou te iloa la e lelei leoleo, ae aumai ni leoleo fou. Ua lava foi le latou taimi. See, o le tele o Matagaluega la e i ai, o la e travel. E i ai au uo ia, ou te iloa foi ua le fiafia ia au. Ua travel, ua tau le pisa mai. Leaga o le, ou te iloa Samoa, o le mea lea e ala ai ona tupu. O le tele o tausaga, e toe, e muliga foi malaga a le Palemia i malaga a le tele o, ma fonotaga, omai, o atu, omai, o atu, nofo i hotel. Ia, O CEO se tai 3 tausaga ma sui ACEO se ke faapena. Ia o Minista lea e i ai e 5 tausaga. So, a faapea e i ai se CEO ua ova ma le 20 tausaga, po ua 30 tausaga, po o 15 foi tausaga o e faigaluega lava CEO, a ua tatau ona e malolo. Ua tatau ona pasi le polo i se isi. E tele foi isi Matagaluega e te alu ai, e le faapea la, a. Ona o le eseesega lea i lou talitonuga, o lalo o le administration lea na i i, e ui lava e leai ni mea leaga foi lele, a lea ua tatou tilotilo, lea na ou tau nei lava, mea sili ona toe tau ai. E i ai foi leoleo laiti foi e. Le i ai le leoleo lea na, manatua lea na uma loa fai moliaga na lay charges o le afioga i le Laaulialemalietoa po o le susuga foi i le Palemia i le taimi le way before last year. Na foi mai loa sau loa fai lana, fai mai lana press release foi lele a. Ae komeni le isi tamaitai leoleo na i luga. Fai mai, ae manaia au mea e ese lava mea na molia ai oe. Soifua manuia lau Afioga, lau Susuga Tuilaepa, faafetai, faafetai mafuta mai o le tatou radio siufofoga taeao fou. Faafetai lava. Ia alofa foi lau Afioga ma le lau Susuga ma le faletua. Ia, o le mea la na sau, le foi la i ai ma le isi leoleo lea na meli mai mai na ia tuafafine ia Maina. Le na alu fai lana komeni foi lea fai mai se ua tuai na tou oo ese toe sau se tui. Lea la ou te iloa le leoleo na se uma ona toe sue mai. O tagata la ia, e le tatau ona toe faafaigaluega. O le mea moni lava e tatau ona tutuli. E oo foi la i le taimi lea, lea na alu atu i i sau loa Laauli, Laaulialemalietoa, fai mai lana press conference ma, press, ma tusitala. Ae nofo post luga i luga o isi page, fai mai e ese lava mea na moli ai oe, e ese au mea na te alu atu faamatala i o i lau... Ua fai le ulu o tagata. Leaga foi lea na fai ma le mautinoa. Manatua na matuai solid lelei. Na oo lava i le faamasinoga, fepuleai Akila, tulou ia, a, pigi e le misio i i, oso i o. Ua fai le mea na tau fafau tagata. Faasao mai e Tuilaepa ma le HRPP e fepuleai Akila ua faamaonia. Ae avatu i o faasao latou a toe ave i fea? Ave i le faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le a le mea lea na tupu? Na ona uma ona pasia o le Tulafono le LTC 2020, sui ma Akila i o, a tatou vaai atu loa ua e feoai mai Faga ma mea ia i le va tulou foi ia Afega ma ia, le Tulafono lea na fai. Puga koe ma le misia, o ka malava ia se tui. Sefe se tui le isi, puga koe ma le misia la kui o whaakauko, sui pelesitene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae na o atu loa le FAST totogi tilotilo atu na ua faaleaoga le Tulafono 1981, lea e fai ai tofiga a le opua le Tulafono 2010 toe puga i fafo ai le misio. Ua vaai ai. Ia toe foi foi lea i o le Iuni Lakapi, la foi toe nofonofo i ina. Sau lafilafi mai tua i le Observer. So, e tele i latou le mamalu lea i ai. Ia, e tau matuai fai e i ai se... Ia, la ou te iloa, tatou ia na o le talatalanoa lava, ou te iloa la matuai tapena i ai le taitai o le atunuu. Lea tatou te vaai ai i luga i post e fai e tagata. A, te iloa le mea malie, o le initaneti. E i ai tagata e latou te le, o la e o post o, ae kameli mai tagata ma se vaai foi la le post a le, e oo foi i le matou aiga. E i ai post a isi teineiti na masani mai fai mai e ese lava faiga o post a tamai tetee i le Malo. E avatu ia tago screenshot ma send mai ia au. Ioe. Tama foi ia lea faigaluega a le Malo, ae pe tetee e vaai maualalo. Ia, e le oge tagata le, a, o le upu lava lea, e le oge laau ia Salafai, e le oge tagata le vao. A le faamaoni, matua kilia ese lava. O lou fiafia i le mea na aumai analeila, leaga o lea na tatou talanoa soo i le mea lea le poloka mai o tatou i le page lea a le Government of Samoa. Tou te iloa le tagata lea ua lea ua ou tauloina le le i totonu i i. O le tagata foi lele o, ou te le iloa le igoa o si tamalii ae le mafai foi ona ou faaaogaina lona itu foi lele. O si tamalii lea e alu i le wheelchair. So tulou foi le faaaogaina ona pau lena o le auala e Ua tele tele tagata e meli mai ia te au i le tagata lea. Ia tulou, aua ne i tatou o fua i le tulaga o le, o le gasegase foi o si tamalii, a, aua ne i tatou o fua e fai lona tulaga. O le tagata lea, e, o, ma, na ou fai atu foi, o lea ou te tago tusi uma i lalo mea ia ou te manao e fai. Seiloga e see le Malo, fai lea se tatou imeli e oo i le lisi lea na ou fai atu tatou ia na omai fafo, lea e le i a, o lea e le i faia ia tatou NPF, e fai lelei lava tatou lisi, tusi lelei i lalo, saini uma ai tatou, ave loa, pei foi la o le mea lea. Ou te masalo o le, o le 50% o supporters a le FAST, poloka uma le page lea o le Government of Samoa. Ia, ma ia la pe afai o faasalafa, aua ne i tatou o fua i le tulaga o le gasegase o si tamalii. Ae i ai le mea lea tatou te iloa lea e liki mai information sao lelei lava. O le a tatou toe o foi i lea o le a ou taumafai atu na tatou talanoa foi le isi po, ae tau tatou te o pea e faamatala. Tuli e Fiame le afioga i Sao Faapito, ua aumai lana tusi aloaia, ua tuli le Laauli a le Malietoa ma le Kapeneta, ua uma le latou fono foi lele. Ia, na ona aumai lava o le tusi, o le tusi lea, sa tatau ona aumai loa e le afioga i le Sao Faapito, tuu i le CEO, CEO le failautusi, whoever le kiliva, the person that le kiliva le mea lea, afio sao i o tuu le tusi i le Laauli a le Malietoa. O Laauli a le Malietoa le tagata muamua e tatau ona ona iloa ua tuli e le afioga i le Sao Faapito i na foi taimi ua tuanai. A o le a le mea na tupu? Na tatou iloa mai lava i le aoauli ua salalau mai luga le tala i luga o le ea, ae saunoa mai le afioga i le Laauli a le Malietoa po o le susuga i le Laauli a le Malietoa e faatoa taunuu atu le tusi ia ia i le afiafi. E ta loa le 4 o le manava i lona ofisa, ae avatu loa e lana, avatu loa e lana, lana failautusi le tusi, ua faatea ia e le afioga i le Sao Faapito. O le fesili, o le, tusa o le faataitaiga lea lea ou te fai atu ai, o le tele o mea ia e liki mai totonu i i, i le ofisa o le Palemia. Aua ne i tatou o tatou te punipuni tagata, aua ne i tatou o tatou te punipuni, leaga o le mili a le Malo, po o sau feleni foi po o sou aiga, e le o se mea lelei. E le o se mea lelei. A faapea loa ua poloka, o lave lea tufuga, o tamalii lava lave tufuga, o ia lea e vaaia le media a le Malo lea e i ai le 2AP ma le TV9. E oo foi la i mea ia o Facebook ia a le Government of Samoa. O lea ua faafofoga mai 100,000 faafofoga mai, o lea e tau fai atu, o lea e poloka le FAST. O le a le faigata o le toe o e tilotilo i ai? Ina la la e tou te faatali lava, ia se i afio atu le Palemia, avatu loa le matou tusi. O outou na e faia le page lea, e tatau ona tutuli outou. E le o se mea lea e tatau ona faia e outou. Na tou poloka mai matou i le taimi o le a? I le taimi lea lea tuanai. Ia o tagata la ia e tatau ona aveese, o tagata tonu lava ia lea e like ia informations i tua. O lea foi ou te vaai i le page a le Palemene, o le a lelei lava Siusa ia Satama ma le ofisa, a whoever la admin. E i ai tagata e mafai ona komeni, e mafua mai ona mafai ona e komeni because o la e te follow le page. Ae a e le follow ai, e le mafai la ona e komeni. Sa poloka la le toatele o tatou e lavea ai ma au. Na e na uma loa lea toe tatala mai, ou alu toe follow, a la e le mafai ona ou komeni. O lona uiga, o la e select e le vaega lea, only few people can comment. E le tatau i se public page po o se le page a le atunuu na fai ai ni mea faapea. Lea foi la e oo i le page lea ua fai atu ai, a o Lave, Lave lea le uso ia Lave po o le tamalii foi ia Lave, e a lea na o, sorry, e fai le faalauiloa a le, e fai le faalauiloa a le SAP, ae o pue mai le 2AP. So o mea la ia lea ua fai atu ai lau tala, o lea e liki mai information i totonu i i. Faafefea o ai, aua o le CEO, na ona uma ona saini o le Palemia, tuu atu i lana failautusi, faapea, ia, o lea ua avatu le tusi lea, momoli i o i le afioga i le Laaulialemalietoa, ia ua faatea ia ma le Kapeneta. E taunuu le tusi i o i le ta le 4, a ua leva ona salalau i luga o le ea. Ae le i faia, ua manatua, a na faapea na public se press release po o se press conference a le afioga i le Sao Faapito faapea mai ai, ia, o le tatou, o lea ua avatu le tusi, pe a na faapea e public mai, ae le i public. O le mea la lea, tatou te iloa ai, o le feoloolo lava nai tagata la e i totonu i o, e tatau ona aveese, ma isi foi Matagaluega. Ae a ifo tagata uma lava la e faamaoni, e galulue ma le faamaoni. O ke, o ke iloa foi isi tele o isi pages la i ai, isi page, isi fake pages la i ai, ia o isi lava tagata e fake. Ae tatou onosai, toeitiiti lava uma le tatou galuega. Toeitiiti lava uma le tatou galuega. Lea ua oo le asosi a loia, tasi lea asosi e taua i totonu o le atunuu, a lea ua omai lava tau mai. So, e uma ifo nei, e uma ifo nei se fono a le asosi o loia, faamalolo fai tofi, a lea ua tatou iloa ai i i, o lea la sa i ai tagata i i, even le faamasinoga, tulou le faamasinoga e tautala ma le faaaloalo. Because some of them, e i ai o latou connection i o le faamasinoga. I no so se ulugalii ia, e moi lava e eseese mea e faigaluega ai, ae tatau lava ona iloa e le tamaloa mea la e fai le fafine faapea, e a mai le tou galuega? O le a se mea e o le a sau vaai ai? Ia faapea atu le fafine, e a, o i ai le mea lea ou te fai ae ou te puipui. Leaga faapena, e puipui. Ae le i alu e fai le mea lea faapea, ia ou te musikauvalea foi la galuega. Ia faapea mai lea ou te musikauvalea. A lea ua happen. O lea ua happen. Aua foi o le lalolagi nei, e leai ma se isi o se Atua, o lau tala moi lava. Ae ou te tautala ma le faaaloalo, e oo lava i faamasino, e le o ni Atua. E le o ni Atua. O tagata foi pei o tatou. Ou te le o fai atu la i se isi itu, a o lea ou te fai atu i ai, o tatou uma o tagata soifua. O le mea lea, A tatou faalagolago e na o le Atua lava e na te musuia. E na te musuia lea, le loto o le tagata. E fai la amiotonu. So, o lea ua tatou omai lava tau le tini, a o lea ua tatou vaai atu i le tatou auvaa, ia lea ua fai mai koleniga nei. E matautia lea. Vaai atu i le mea lea e i ai lau toeaina o Masinalupe. Matuai fit lava. O Minisita ia na ou vaai atu i Sui Minisita, lea na maua mai le ata. Ia o Dr. Aiono, Minisita, Sala Paulo, o Masinalupe, vaai atu ia Vui, Vui Masinamua, Minisita o Falemai, Vaaoao, vaai atu ia Fuimaono Tito i tua, o vaai atu ia Fiu, ia toatele, na pau lava na o tagata na ou vaai atu ai nei. So, manaia. Manaia foi sia initiative lea ua fai e vaega lea. Something new. Tatou te le i vaai ai i ia mea. I le manaia o le mea lea ua oo i ai le faigamalo, ua open. Se get together with the public. Amata le feiloai le Malo ma CEOs ma Matagaluega. Omai lelei i luma feiloai. Ia lea foi ua oo i le taimi nei, o lea faatoa tatou vaai atu i se mea faapea ua manaia ua mafai ona o atu tagata o le public o atu koleni faatasi ma fiafia faatasi. Maua ai le soifua maloloina. E le pei o la aso. A ta tu i le auala seiloga e pasi fua le taavale a le Minisita faatoa maua sota, a. A o le taimi nei, open doors and people feel comfortable e te alu atu faapea, soifua manuia i lau Afioga i le ma Fata Ryan. Ia la, ia faafefea Fata alii. Sorry. Vaai atu alii pe saosao ai le momoe a Fata alii i ka moe lau ka moe Jeff, sorry. Kasi lea, kasi lea, kasi lea, kasi lea tagata le e donate o le gym o se uso ia Jeff Salale. A o vaai atu le ka moe mai anei a ka moe mai a Fata, sorry. Ia manatua foi le au lea tatou i Afega. Manatua le au lelei lea leai nai, nai tama ia o Alafoti Fasiliva. Ia aua foi o Fata Ryan sa faia mai le au lea. Ia, o si uso foi ia Fata Ryan, o le mea lea e fai lau tala, o le nephew o Sano Malifa. O Sano Malifa, o le tamalii lea e ona le nusipepa lea o le Samoa Observer. A o le faafitauli, e le o vai sootaga nei, mea foi na e manumanu lava, e manumanu lata talanoa, o le aafia. A o tagata la e faigaluega, you know, one person can, po o le a le manaia o le, a, e aafia ai sootaga, ia la e lelei, a tou faafofoga ia saunoa Sano Malifa, o le matua tamalii lava. O se tamalii matua tamalii lava. Ia e oo foi la si ona niece, o si ona granddaughter lea teineitiiti laitiiti lava lea na latou talanoa, ia lea na latou Samoa, lea na fai ai lau tala, she can be a superstar in the future. Pe a stay away mai aoaoga ia. Aoaoga ia i tagata ia fai mai fai mai ni ia lipoti foi lele, e le lelei. A, a vaai atu la, vaai atu ia Vui, Vui, sorry. Vui masina mua. Pau lava la le mea lea e vaai la i lau toeaina o Ape, a, Ape, ou te le i vaai atu ia oe koleniga nei, pe fai koleniga le iloa pe la te saofai i fale e sau ai o le fale pinati, a. Tatou sui uma lava ia i ai, a Moana, Moana lea Pauli Moana, o Ape na moe manatunatu, o Vui, o Fuimapoao, o la i ai uma i totonu. So because o lau te iloa, a i ai ni suiga, ia o le a taatia aua e tatou te le fai ni suiga. Mea foi i Matagaluega tetele, ia o le, o la e, ou te iloa o la e tapena i ai le Palemia ma, ma a. O lea le avatu le tamoe ma le tamaloa faataurai, sole. A e leai alii, faapena foi la masina lupe. Alu foi le, o le aualii ia lea e faia le mea lea o le donate i o i gym o le aualii ia o Jeff Salale ma ai foi, ma Martin Anai. Le pule o le tatou tautai ae, ia ma le pule o le tatou Pacific 40, o tatou tama o Leni Talai. O le aualii ia, a ka ula mai nei mo mea o card foi ia le gym ua. A lea ou te vaai ai, sole, e toeitiiti atu tusa matou tino ou te le o atu. O ka la, o ka laula ai ke foi faapea ke ke foi kou ave se su faapea ua sauaina le tou aiatatau a. E tele ia o, e i ai le story about the airport. O le tatou airport fou lea na fai. Ia ma le okalaki, ia nga, ma faafetai lava Liu Aleni. Nai a tatou sui uma na i ai, e tele lava galuega e fai, especially lava la o le tatou e o lea e fai le Malo, ae tatau foi ona i ai nisi i totonu lava o le Pati e faia galuega a le Pati, you know, komiti foi ia like e pei o le mea lea sa faia e Vaa o Ao. Because Vaa o Ao is still the Failautusi, ia ae manatua, e tatau ona ave lana ia 100% i e tautua ai le Matagaluega. E tatau ona avatu foi nai tamalii foi nei e tapenapena ai foi mo lea, ia ma le tele o galuega la e i ai. Ia, o le malae vaalele lea fou lea na fai ia tatou, le extension fou lea na fai. Sa outou maua le saunoaga a le afioga ia Mulipola Anarosa i le malae vaalele fou lea e fai, because e i ai na mea na pick up e ou maka, tulou a outou faafofoga, e le i, e le i talanoaina i le Kapeneta le malae vaalele fou lea, le extension fou lea na fai nei ae le i fai le fono. So a outou faafofoga i le sa'i a Tuilaepa i le 25 miliona or 250 miliona lea na fai ai le malae vaalele lea, ia e le, ou te le fai atu se tala. E i ai le mafua, e i ai le mafuaaga, aua e po o le a le private, e manatua le airport, ia o Matagaluega lava nei a le Malo, ia a la ua, o lea ua, ia, faafetai lava Liua. Tusa o malae vaalele o le EPC, o le Ofisa o Vaa, o a foi se, tusa e tumaoti o le tatou, o le tatou UTOS, e tumaoti o Samoa Airways, ia mo mea o state owned. Tusa e, o la e lava i lalo o le Malo, ia e operate foi lele e separate lona operation. O i la, a la i lalo o le Minisita, faapena foi le Minisita lea e i le EPC, e le Minisita lea e i le Airways faapena. Ae ese le faiga o le operation foi lele e separate mai ma le faatinoga o le Malo. O le faiga o le malae vaalele lea, tasi lea vaega ou te iloa lea o le a toe tilotilo i ai le Malo i le taimi lenei. Afai e le i pasia e le Kapeneta le faiga o le malae vaalele lea, manatua, na ona uma o le fono lea na fai ua pa le paketi. Ae avatu loa ma le dividend a le a le malae vaalele i totonu. Ua vaai atu i siaki na tutu mai faapea, e fia foi miliona na avatu le dividend a le malae vaalele avatu totonu i i. Because o le malae vaalele, they make a lot of money. They make money le malae vaalele. Le la na fai le extension nga o le tupe a le malae vaalele and then some loan from somewhere else, o le konekarate, I don't know where they from, o le konekarate Saina o Samoa, i totonu Samoa. O vaega ia, ua tatau ona matuai maoti ai le silasila a le faigamalo i le taimi lenei. Aua ne i i ai se Minisita, tulou foi nai tatou Minisita, e i ai ni ona sootaga i tagata foi ia fai konekarate. Aua o le mea lea ou te matau ai, vaai, o tatou foi i isi taimi, e tatou te fai mai, ua leva tele ona fai mai le mea lea o le maua a, o se e tau i ai. E avatu lea o konekarate ave i tagata la e masani ai, ia na faapea, oi, 2.4, faafetai lava Vai Ioane. Faafetai lava. Ia 2.4. O fea se mea faatoa uma, you know, e tasi lava lau vaai. O fea se mea faatoa uma ona fai le fale lea, le malae vaalele, ae omai pei se mea foi lena, lea ua uma le pa le paketi, ae omai fai mai, ia lea ua aumai le dividend lea e 2.4 miliona a le malae vaalele, ua lau polofiti. A le a mea na le tupu ai le tele o tausaga? A mea na le tupu ai le tele o tausaga le se mea faapea faatoa uma lava pa le paketi aumai i luma. A lea na tatou faalogo atu o tou iloa le tupe lea na alu i le SOE. Manatua, manatua foi Samoa, ou te iloa la e iloa e le Malo a se i tatou faamanatu atu. O le tupe na alu i le SOE, e le i totonu o le 20%. E tupu le SOE lea na leaga ai afi foi e. A, o le tupe la lena, manatua a fai foi la le SOE, ia o le ituaiga mea foi faapea, e fai e le Kapeneta le tusi ma le Kapeneta lea e le i atoa, na ave lea i le Ao o le Malo aumai ai, lea na faatau atu ai afi. I afi fou ma afi na lisi atu. E ese afi na lisi atu, ese afi fou na avatu. So, ae oo mai le taimi ua fai le paketi, pa le paketi, and then toe fai foi le isi tusi toe ave i le Ao o le Malo, e aumai le 25% o le paketi lea, leaga e fa kuata. Ia, na faigofie, o le 25% ma le isi 25%, ia ua 50. Ae a o le 100, o le 100%, o lona kuata e 25%, e fa la kuata. O le kuata la o le Tala o le Tupe, lea na faaaoga mai e Fiame ma lana Kapeneta, mai le kuata lea only 25%. E le o i ai la i totonu i i, le tupe na faaaoga e le SOE, so o le tele o tamai mea ia i totonu i i, faafetai lava. Ia, ae leaga la o le Laauli a le Malietoa ma tamalii ia i totonu, e atamamai foi, la e latou te iloa uma lava. E fai lava si tele o nai paperwork lea e o atu a, e sue, sue. O afi, aua o isi mea ia Samoa, lea e fai lau tala, o le a le mea na tupu faafuasei lava lea mea, pigi lava le afi i Savaii, Upolu, pa matua, matuai faaletonu afi. Pa matua faaletonu. A o lea na aumai le saunoaga a le Laaulialemalietoa i taimi foi o fai mai le fola ma le tusitala, e i ai lava se mea la i tua, ina ua afi nei, e i ai lava se tagata la e faifai mai koe i i. O le a le mea na soo? Na ona uma lava pa fai mai ia, mai galo maua le afi pau. A, ua maua le afi pau i fea? Ua leaga e i ai isi mea faapea e tupu i atunuu. Te iloa oe, mea ia o pisinisi, e ese lava le faiga. Na faapea, ia, lea o le a matou, a o le middleman lea, lea o le a matou oka mai afi avatu i i. Ia mo se matou commission i i. Ia fai lea, vaai le tele o aiga faatau atu afi. A lea ua avatu afi ia e fou lea faapipii. A o tua atu before, sa faasalalau ai e le i faia le fono foi lele, e i ai afi fua e lua lea na avatu fai mai e avatu ave Savaii. O le gasu ia o nei mea. Even the green power la i o i le na tatou talanoa i le isi po, ua toe faatau. Toe faatau. O ai la e shareholder ai? I le green power lea i malae vaalele ma i fea foi, i Tuanaimato, leaga e lua ia, e lua ia ia fale power i ai, le renewable energy e ese mai le mea lea. Ia o nai mea, e fasafasa mai Tuilaepa i isi taimi. Ae i ai lava mea e fasafasa, e oo foi la i le airport lea, na fasafasa mai lava si toeaina foi lele. Ae ua aoga mea tutupu, lea tatou te iloa ai loa, ia mai loa lea e toe sue uma tusi o mea nei. Leaga e eseese uma faiga o mea. Vaai foi la i taavale fou. O toe faatau ni taavale fou? Ou te le iloa, ou te le iloa, ou te le o maua se tala. Taavale fou a Minisita ma Sui Minisita manatua na amata mai le Paeaiga e le i faataua. Aua o tasi ia mea, lea e i le alii lele le i Ausetalia, le alii foi lele o Angelu, ia tau sao pea lona igoa o Andrew, a. Aua foi lea e faalogo, e pei lava o i lea na tele na oka atu ai taavale a le Malo. Aua sa lelei foi ma Tuilaepa, sa lelei ai mai le HRPP. Si o ituaiga middleman ia. E maua loa sau sootaga a le Malo. Manatua, ae le i uma le HRPP, na fai le folafolaga i le fono i le 2020, o le a oka atu taavale ia, ale foi ia le palaka, electric car. Ah, not the hybrid but o electric car. O le a oka atu Samoa, o ai la lea oka? E i ai la tagata i fafo. O le tele o computers a le Malo, o mea totino mai le totonu o le Malo, e i ai tagata la e middle, ua leva ona fai mai aso la. Ua leva ona fai, mea na lea e fake ai, fai mai ua alu uma tupe e faatau ai ia, ia wheelbarrow ma mea ia e faatau. Ae at least o la e alu sao i le Blueback, alu i le SMI, alu a, e fua i le fono faavae. A o le mea lea na fai e outou, o le sui lava o lea Matagaluega, faatau atu computers, ua mea uma e faatau atu i fale uma Matagaluega a le Malo, e oo i le EPC ma mea e faaaoga i so o se Matagaluega. Ia, o lea e fesili ai la, o ai foi lea na fesili ai talu ananafi ia? O fea la lea e avatu, o ai lea e faataua, o ai lea, lea na fesili ia Vaa o Ao, mo mea ia o fualaau. Fai mai Vaa o Ao, e leai e le o ai se middleman. O la ua deal sao lava latou ma le manufacturer. A, lona uiga e sau sao lava mai o i le mea lea e i ai. Instead o le omai i le warehouse, pe, a, e manatua e manufacture, ia sau loa lea i le warehouse, ia ona distribute ai lea i tua, i customers ma mea consumers, a. Ia, ua leva la ona laki, o le toatele o tagata. O le falepuipui o ai na faia, o le uso foi, o le isi Minisita. A, o Lopaoo, o le uso, e sao o le uso o Lopaoo e ona le konekarate lea na fai ai o ka le, le galualu a pa le pakeke toe ask mai for a, mo isi miliona. Ia, o kamupani fai auala, o kamupani fai fale, o kamupani fai auala ia, le fai auala. A maua lau sootaiga i o, ia na lako faapea mai, ia, o lea o le a avatu le auala lea e te faia e e 5 miliona, a se faataitaiga. O le a tou faia mai ai le va lea e sau mai fea, ia ae avatu nei, aumai se isi, aumai se isi miliona na ma au ae a matou, ou te le o fai atu mea ia e moi, but that's how people make deals, a. E faapena le faiga o deals. Vaavaai foi la i faleie ia na fai ai mea o le Koviti, Koviti. O le Tulafono a le Malo, e once lava e ova ai ma le 500,000 se tupe foi lele faaalu i so o se mea e fai a le Malo, e tatau ona tender. O le a le mea lea na tupu i faleie ia na fai ai mea o le, o le a foi le tauga o le isolation lea na fai? E le i fai se mea. E le i faia se, e le i tender ina na ave sao lava i tagata e ona faleie. A tou silasila Samoa i mea ia na fai ai le mea foi lea o le Talomua, Talamua, Talomua lea na fai i Apia. Tou te iloa faleie ma mea na, e hire mai lava i tagata o lea e i ai fesootaiga. Lea la e o atu tatou fai mai, e, tuu le Malo e lelei lava. Ia a tuu alii ua leva ona aai tagata ia ma inu le sua o lenei lava tatou faapenei. E tele faamanuiaga lea na tatou miss out ai. So be smart, ona o lea ua tulai mai le Malo e, a, e fiafia i le Atua ma, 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 ma tau aumai nei vaega. Ia, o aoga a fanau. Kou vaai atu le poloketi, o le ata lea na ou avatua le la, mai Siumu, o ia Falealili. O le kalapu, manatua foi Falealili, o le lelei ia o... Ua leva ona fai e Falealili le mea lea o le aumai o latou malaga faavaitaimi nei. O le igoa o le kalapu a nai uso ia, o le Seki Club. O mai fafo o galue faigaluega faavaitaimi ma vai i latou taavale. Ae vai le maumauga. Ka mo te ia le same mea kamo le ata le la mai uso. Mo ko vaai ai wipaelo i ngā mea le malo. Ko vai le sapelu ma le oso le. Kua tele a le talo, tele, ua tele le mea maka. E malosi a Falealili. Ia ma isi foi itumalo. A, i mea ia, lea foi na pue mai isi ata i Falealili. Lea la e fai atu lau tala. O te le iloa. Ua omai nei le alii lea o Fepuleai. Tulou a suafa. Sau Fepuleai. Akila. Sau le misio, sau le asiosio, sau ia isi aualii ia na omai i luga ma Sioeli, lea na omai e fai le campaign a le HRPP. Ua omai ula i uipaelo. E oo lava i tagata la i totonu sui tauva, ua ula i uipaelo. Fai mai e avatu ngā uipaelo e ai, e o ai faifeau ia na fai loko i, le isi faifeau lea na fai loko i. Ua ula i uipaelo. A kou silasila atu, e ese lava le CEO, ia, o Akila ia sa CEO, sa i President o le Faamasinoga. E ese lava lou sau maua mai lau 100,000 i. Na fesili mai le tagata ia au pe kālā Samoa, ia se kālā Samoa. O le tele lava o CEO la ua 900 ma ona tupu afe, pe 105, 103, 120, 100. O CEOs le ACEOs, e i ai CEO la i lalo mai i le 90. Ia o le tele lava, ia o le 30, 40, 50, 60 afe Samoa. Ah, o lea la e fai atu ai lau tala, ia o le ituaiga mea lea. Lea la e ese lava lou ice steak i Apia, e tele lava, there is a big gap between o le CEO ia ma se tagata la e tau aumai ana talo i le maketi. Tou silasila la i ai, a fia ai le tagata ae ave ai le i'a, e toe sau foi taeao. O le mau tauave lena a le FAST. A, ae a fia ai le tagata ae tago e ave le upega, ua tou vaai atu la i le faiga talo lea. Tasi le oso lea o le a 5 tausaga, tasi le wheelbarrow. A ou vaai atu i le faaputuga talo lea, e le iloa pe e ova ma le iloa pe pe se mea pe 1500 i le 2, a, le 2000 le tupe lea e maua i mea ia. A o oso ia ma mea ia, ou te iloa ua leva ona faatautalo ai. E toe fai foi le isi maumaga, e toe fafai foi i le isi 6 masina. A, ae ana avatu nei e tufa le 500 o le tola lea, na ona avatu lava nei uma, taeao, 5 tausaga toe fia ai. O le eseesega lena o vision, a. Lea la e avatu i paelo, o le tele o mea. Lea i le vaa fagota, ko vaai atu le o si tuafafine foi lea malaga atu i Samoa, vaai le vaa afi lea na pue mai luga o le uafu. O la na o fagota, fagota maulu matatau. Se o le fono faavae, aumai sau matatau ma sau pau fagota mai ni ou seevae, ma ou ofu foi ia ofu ia fagota, a. O e fagota, a e le iloa ia o e fai ni, ua tatau foi ona fai ni training a tagata foi e manava pei o i nei. E amata mai i aoga, ua tatau foi ona i ai aoga a tatou faaaoga pool na i ai, ave fanau aoga e ave e ao le sui. O i nei e laitiiti mai le tamaitiiti o ao le aa. E oo foi la i mea ia o fagutesi, e aoao ai tatou tagata foi e fai. Ia, ko vaai atu la le i'a na, ai foi la le vaa na ou vaai atu nei i Savaii, o Fagasa, o Fagasa i Savaii. Ou te le iloa po o sa taua ea. E le video account download mea nei. Ola mo le aka. E lua vaafi. Na taunuu mai ke vai, sorry. Ola mo le i'a, foi au manuia. Lea ou te pese seo atu lava, o tatou fanua e laiti. A o le minerale ma le auro, o la i le sami. Samoa ia, o le sami, na le aumai o le vaafi tou o, togi, togi le ko te fiu au tupe, u tupe nei, u tupe taeao, u tupe le isi aso le i'a. Aua foi o i'a o le sami, e te le tau faafofoa, o le Atua ma lana fofoaga, e te fiu e faga i'a o le sami, e tutupu ai i'a o le sami. O tatou laueleele e lelei, ae ona o Samoa, si tamai laueleele lava, toe laitiiti le maketi i fafo. A, foi lele e le toatele ni tagata e ai talo ma ni tagata e ai fai, e na o tatou lava, ia seivagana ai ua toaga toto le niu. Tasi lenei taimi e tatau ona matuai toe tulei le totoina o le niu. Aua o le niu, e au i le 70 80 tausaga o le niu. Ia, a o le niu lena e mafai ona faalifo o le popo ma e tele lona aoga, ae le o se mea foi e tauvelea. Na ona toto lava ola le niu ia, uma atu tatou e aumai isi augatupulaga, ae tele lona taua. Ia, ma le buffalo, o lea ou te manao e avatu buffalo o le matou poloketi. Buffalo taususu. Ah, tama foi lele le, e, ia, ae la taatia ia. Ne i te i foi ua fai atu le matou poloketi ae foi ua to ifo foi ia le nuu o Big Mama. Ah, le fautele o ifo foi, te i foi ua to ifo avatu tou buffalo. Mo povi, kofu le aiga ma le povi. Ah, so le inu susu le taeao, o le sisi. Lako mai ma le oki. Kakau mai susu o le povi. Ah, you know, Ua e kakau mai le susu o le povi, ia mai le faaaisa, a. Foi lele mai a faapea ua le lava ma le, o le, o le, o le tāua ia o le igo o le susu, suā susu lea le po, no. Le whaakau pe mākou e whai le breakfast le kaeao. Sa o le isi ou uso ia, sa o lelei ia, tau pau. O magogo e ao mai le mou. Nga sa o lelei ia. O kusa ka ua ka ko i aiga le kai. Ia o aiga le kai e ke pepe mea ua iloa a, a. O le mauli sa o lelei soli. Leaga sa fai feau si o anko i ngai kai fale u. Look mea kisi. So le a fue nei la uma i aso sa. Ma le vaiaso atoa, le mea la le, le, ia, ia Matagiu feagai ma le aka, fale uma uku agiagi. Ah. Kou loa la le fale o le faifeau i ngai kai mo kai. Sole, ke vaai o le, e i'a le kaeao le lapopoa o i'a. E ke fiu e i'a mai e oo ai aiga e le loku mea kisi, ngai kalage o fale, e avatu aka mafutaga a le faifeau a. A oo lea i aso sa, sole mea o le i'a ke vaai ke kua e vaai foi la ngai koe ngā, e o le vaiaso maka eleele, e avatu se sua maka eleele foi e mumu pei e lanu, pei e lanu moli i luga o le sua, manaia. Tele foi o le tamaoaiga ia tatou, e sao lelei ai, ia a tau loa aiga le kai, o le fagota, o le mea tau alo vaa, a, savali o le filemu, ia ma le manu le tautala ua vaa uma ia tatou le aiga le kai. Ia a o matou la i uta mai pei o isi nuu, ia matou la, ia ua o Fagaloa ia, ia pei o le mea taulima lava, a, a mea taulima ma le ava. Ia isi nuu, ia faasolo mai matou la ia i le Falealili ma i, ia o le, o le a foi, o le talo lava. O matou kua Tiavea, ia e lelei le talo, toe lelei a fagota foi. Ia toe e i mea ia o, ia e faapena le tele o nuu e tofu lava, a o le, a o le taimi nei, alo le fautele, o le taimi nei, sui, o ke manao e avatu le, o ke, e ulu la tagata. E le sui ala mafaufau i le mea lea o le avatu o le, ia, telefoni o le Vainuu, sao lelei. O le avatu o povi. Povi lea e tatau ai le susu, o le manaia o le lafupuaa lea na ou vaai atu ai nei i le afiafi. Ua silasila mai. Vaai. O le Toga e ona, a o tatou i o i le tatou motu i Toga. Tou silasila mai i ai. Lea na fai lau tala ia Tava, a, le uso ia Tava ma le uso ia Mau. E uma ifo le tausaga, o le tau o le puaa lea ua i le taimi nei, ia, puaa fai faalavelave. A o le size 2 lava la ua i ai i le taimi nei, ua 250 i le 300. So a faatau la lau size 2, ae i ai foi ia auala foi lele le mafai ona tele ai ia toloai o puaa, tulou lava le faafofoga foi. Leaga la e faaaoga e Filipino. So o aikia nei, na le avatu o tagata, a, pei o le tatou tama o Mikaele lea, le, le faitogalaau pito sili lava lea na, a, e tele aikia e fai, e maua ai tatou tupe. Ia ma le koko, sao lelei. E i nuu e matua lelei lava le koko, e i nuu e le, e le ola lelei ai le koko. O matou i Faleaseela, e le ola lelei ai le koko. O matou i Faleaseela e le ola lelei ai mo le mea o le fai. E le ola lava fai palagi ae le ola ai ni paka. E tau le, e le pei o isi nuu foi lele po o fea lava e te alu atu ola se aupapaka, ola i se, a, le tele o, a, e oo foi la i le ava ma le koko, e i ai lava nuu e matuai ola ai lava le, a. E oo foi la i le mea lea o le ulu, e i ai nuu foi lele e matua ola lava le ulu. Faatoa lava i Savaii, sole, e i ai le mea lea o le ulu lea e tau o le ulu siga, a. Sole, ta te pesi falaoa, a, manaia, ulu maa, ulu ea o le momolega, oi sole. Na o le faalifo lava sau ma le koko Samoa. Ia aumai loa ma le Isaraelu foi lele na o le tugu lava fai peepee. Ia o le a mea la ta toe tagi ai? Se vaai le mea lea ta te, a ta alu atu i le fale, a, le faleoloa, sole ta te tagi fua le tau o le Isaraelu. O le taugata. Ia o tatou Samoa la e pala fai mai ua leai ni meaai. Ia fai atu ai foi. Ia ae taua o mea ia ma le, a, ia, o le, le ua te i au tatou see e le i uma le tatou, e le i uma ona faamatala le tatou airport a. I think e i ai se mea o lo o silasila i ai ia, aemaise lava ia Minisita lea e i ai. Malo Gasket, so si ou uso, ia pule a tatou fale maliu. Ha, ia, auaunaga foi a le tatou Affordable Funeral, o le lelei la o le fai pusa, pusa maliu a si ou uso la i le aao. Ia aoga, se o le olaga nei e po o le a e tau faapea tatou ia, e i ai le aso e tatou te maliu ai. O le, o le lelei o le design ina o pusa maliu ia, e maua, ua sui, e le pei o pusa foi, a e manao atu se design o se aka, o le a le mea e te manao e fai, ta tama la lea, a. O lea ua feosoosofa'i le tatou talanoa ma talanoa i le buffalo, talanoa i pusa maliu. Ia la fua le mea mai ia tou maimoa mai lenei afiafi, ou te iloa ua leva le po lea ua la afa le tasi. E faapena. A o le manaia o le auaunaga lea o le pusa maliu, o le manaia, you know, o le design ina, o le manaia, so matuai au lelei a. Ia especially lava o taimi nei ia le auaunaga foi a le tatou mea tau maliu, ia aemaise foi la le faiga o pusa maliu. Ua lelei ia le aao o le tagata le faiga o le a. A toe atu i koko, o le mea lea ua i ai koko, o lea e mau, sorry. Se se ala faiga, o sau mua, fai atu e lau teine le matou ti koko. Ae ai u la lau ti koko, o alu mai le matou ti koko ananafi o sau ligi uma le faga o alu. Manaia le koko. A lea ko e tika atu, ua seki a le koko lea na sau mai Falealupo lea na aumai si teine o Ana Patiole. Number one. O le koko lea na sau mai Sataua, Sataua foi lea na aumai foi, manaia, o toai seki koko maka. Ia o isi nuu o le ava, ia aua e le, o tatou tau le inu ava aua e pei o nai o tatou aiga toga. Ia, ma le mea o le, o le i'a, a, o le tele o mea e mafai ona tatou faia. Ia na, po o le a le ituaiga lea e maua mai i le vaega lea. Ia, tatou toe o atu mulimuli lea i le tatou TikTok. Ia. Ia faalau atu le airport, ia okay, faafetai lava. Se leaga o lea ou te faitau atu, e eseese uma topic ia mai e outou. E, o lea ou te faitau atu e sau le isi o le koko, faitau atu e sau le isi o le ava, faitau atu e sau le isi o le pusa oti, ae faitau le isi o fai mai le isi o le a, o le airport. So, la ou le toe tilotilo komeni, ae la tatou olo i le airport. So, o le mea na tupu, sa saunoa mai le afioga i le Sui Palemia ia po o Honourable, o le saunoaga lea, ae le i faia le palota, like, le taimi lea ua o ese mai ai pe le foi na faamalolo mai le afioga Sao Faapito. So na ia saunoa ai, o le airport lea na fai, e le i faatalanoaina e le Kapeneta. Ae manatua, so o se mea lava, tusa lava pe state, e state own, pe po o se, se mea foi lele e ese mai, o le aseta a le Malo ae e le o operate ina, e tatau lava ona oo mai i le Kapeneta. So na manino lelei saunoaga a le afioga ia Mulipola Anarosa, o le airport lea, le extension lea na fai, e le i faatalanoaina e le Kapeneta. And then, uma ona fai le airport, ae tatou faalogo atu loa fai mai, it's my airport. Ah, it's my airport. Ia, tatou te le o, aua ne i tatou talanoa fua i tamalii ia Olo, you know, aua ne i fai fua tautua foi i lea uso po o lea tamalii. Ia ua see, ua toa Apolima, a o lea ua fai atu ai. Ona la na uma loa le taimi na sau loa i luma ma Tuilaepa, sasa mai loa Tuilaepa, 200 miliona fai ai e a ma ma e le a. A, le na pese mai Tuilaepa i le airport lea. Ia alu, o lea tatou te nofo ai. O tasi lava le tatou mafaufau. Ae te i la na vevesivesi mai ia, manatua, at the same time, ae meli mai tagata i Salafai, o la e fai le fale o le aiga o Olo. A, tulou foi tau aiga o Olo, pe a faapea e te maimoa mai, ia, ou te le o talanoa lava i le susuga i le meli mai ma le tagata. Ia o nei mea, o le meli mai ou te le iloa. You know, people meli mai fai mai, ia lele ua fai le fale i o Salafai, ou te le iloa pe sao a faapea o se sagoge po o se i, ia sao la fai se fale o Olo i Savaii. And o le same time lava na, la e fai le fale fogafaletolu o Olo. I uka i, i uka i le mea lea i uka, lea ua tou te iloa, a, lea ua sau soo i luga. Sau loa ma Olo, aumai loa ma le dividend a le malae vaalele e aumai i i. Ae uma ifoga, o le taimi lava na faasalalau e le CEO lea, o le CEO o le malae vaalele, e aiga ma Olo, o le kei o Olo. Ioe. Manatua foi le avanoa lea, sa apalai ai lou niece. O lou niece lea, e maualuluga atu ona tusipasi, tulou lava le tamalii foi lea i malae vaalele, lau tala sao lava. O le pailate, a, o lou niece lea, o le pailate, o le Westerland, a. O le pailate e i ai lona master, tusa sa faigaluega i le malae vaalele, way before sau scholarship mai nei alu i o i fea foi, Singapore. E i ai la lona master, na i ai lava lau talitonuga e maua e lou kei lea. Ae uma ifoga ua maua se tamalii lea e galue nei. So it's not about family, but o fai atu lau tala, pe a fika i le mea na ala ai ona piki, ona manatua foi, po o a mea e fai i le PSC, e end up ifo lava o le recommendation a le Minisita. Ou te le o fai atu la e leaga se tamalii lea e tautua ai nei. A o le mea lea e fai atu lau tala, omai lea faaali mai le 2.4 miliona lea fai mai o le latou tupe o polofiti e ave i le Malo. A o le taimi lena, totogi ai loa ma kapaka. A, $10 le kapaka e oo, tulou lava e oo le ola atu i lalo e faaaoga le fale lea e taua pe te sau mai Salafai pe te sau mai fea, ua totogi $10. Lea na tou faafofoga ai, o le a le mea na fai? Lea na toe reverse le mea lea. Leaga foi ua tele atu le complain a le atunuu. E oo foi taavale ia fai mai e loka i le uafu, e fou. Fai mai $10 e loka i le po, sa i ai lava i latou na, a. Talofa e, ia faafetai lava Lauiula, so kari lua, ia faafetai lava le mafuta mai, alofa atu foi manuia galuega, mafuta mai Sweden, talofa e. Malo lava. Ia na, so o mea faapea, o te fai atu foi lele le leaga, a leaga la e maitau foi e Minisita ma isi faipule i totonu o le Kapeneta, o la e maitau e le Itu Agai. A o mea nei, e leai se mea e under, e alu i lalo o le Kapeta. O le a mea la le mea na tupu? O fea o i ai le case a Olo lea na fai mai? Lea na sau tautagi mai luga fai mai ua lau e Tuilaepa ua faaaoga le, ua faaaoga le taavale a Olo, a, ua faaaoga ia tupe a le Malo faatau le private car. Sau loa Olo fai mai lana, lana interview. Mai ia ua uma lou onosai. O le a ou tagi leaga ua ou alofa i lou itumalo. O fea o i ai le tagiga? O le fesili, Matagaluega a Leoleo, o fea o i ai le tagiga? O le tali mulimuli lava na ou faalogo ai, fai mai na ave i o i le Ofisa o le Loia Sili. O fea le tagi a le Laaulialemalietoa? O le mea mulimuli lava na ou faalogo i ai, fai mai, fai mai le Ofisa o le Loia Sili, e le good enough or e leai ni solid evidence e mafai ona ave i ai. O ni moliaga. Ae maua mai le tala a le Ofisa o le Loia Sili, e leai e le i fai atu e leai na pau lava le latou tala e le o a, faiga logo, faiga lava lea a logo e toatasi. Ae pa mai loa le faamasinoga, e molimau logo, molimau limoni, ia ma si, ma si tinā foi lea o, a, o Mei, ia pei lava Mei e le i involve so much. Lua tagata ia na faia, limoni and logo, and then logo ma le fau. Le fau totonu o le Palemene fai mai, a fai mai loa leoleo ua le lava molimau, le lava molimau, lea na tau pe mai le fatu i totonu. Alo, fai mai leoleo le lava molimau. Ae uma e fono e fai le fono, ae tago logo ave ma, ma ia aua e tau lava iloa le Minisita, ia pe le iloa foi, ave le operation a leoleo fai mai i fea, Petesa. Le a le tala a alii uma fai mai anga le le tele ai lau tama o Jeff. Ah, fakasili tatou FBI le lau uso ia Jeff. Tele o leoleo na meli atu. Ia o tala ia. Ah, so what happened to the airport? Let's go back to the airport. There is something smell fishy there. Leaga na tutupu uma mea ia i le taimi e tasi. Tutupu uma mea ia i le taimi e tasi. Fai le fale o le afioga foi ia Olo, ia po o le tofa foi ia Olo i uka. Ia, a o lea foi ua maua mai isi tala. Ia ua matou ma Jeff lea na matou eva ma tagata ia. Ah, ia e le afaina aua ne i alu tele i se tatou tala. A o tala o le vaa. Tala o le vaa lava lea, vali mea maka oo i, a, lea e ave atu i le va o Upolu, o tatou i Tutuila, ave i o i o, ia toe mai o mai i. Lea tou te faafofoga atu ai, e le i, e le i manao le, le, le Palemia e fai le vaa lea. Ia, a lea e maua atu tala, ia faapena, tau ina faapena atu ai lau tala, ia ae ou te masalo o le a maua uma mai lava le full story nei. Leaga e le mafai, o lea ou te fai atu lava, e le mafai e se tagata ona alu fai se fale faapea. E tusa lava po o ai seiavagana ua i ai sau aseta foi lele. Faapea ia o au e i ai ou eka i fea, e i ai ou fanua i fea, ia o le a fai mai la a guarantee ai. A o lou totogi lea e fai ai se fale faapea, ua ou te iloa le fale la po o se mea o maybe e iloa po o se 2 i le 3 miliona i lau lava vaai faaletagata foi. Le tele o le fale o le afioga foi ia Ole i o, fai lona fale i Salafai. Ia, ua mou atu ia mea foi na vevesi ai ma Tuilaepa ma na faamasinoga. So, see, tatou vaai i le polokiki. O le polokiki lava le polokiki. A o le o sootaga o aiga, e, o le mea lea e tatou te faaeteete ai ona e tatou te magumagu. A, Ben Kura, talofa e Togi, a, lua pito fanua, faafetai le mafuta mai. Ia, o story nga. So, o le uafu, ia, o lau fesili sa Leapaga, oi, o fea foi le atu i le uafu, kua sa kua. O maua se tupe sa sa kua le uafu ngai ngā. Sa kou faia ona o le kou manatu faapea o Tuilaepa. A, faapea le ia tatou lagolago leaga o Tuilaepa o le, o le Aleipata. Fai le uafu i Satikoa. O lau fesili Satikoa, o maua se kālā Satikoa i le uafu lea? Talu na fai, e leai se mea. O ai na ua make money ai? Ia o le kamupani na, ia tulou foi le au siliva, aua e le alu ni upu, aua o le kamupani lava ia o le, o le kamupani. Na ua avatu e le Malo le au siliva, e o atu i ina, ia na ua make money ai le au siliva, faaaoga ai le vaa a le Malo ma lisi ai le vaa a le Malo, maua se kālā Satikoa, Satikoa maua se kālā, e leai se mea. Leai se kālā Satikoa na maua ai. A o ai na faataga, o Tuilaepa, o ai na lagolagoa, o le tatou itumalo. Ia tatou me'i mai ia Tiavea. Tiavea, o maua se tatou kālā i le tatou malae vaalele e tai fia ia mea na ua liliu atu i ina e fia vaalele na e land i ina, e leai se mea. Tatou lagolagoa aisea? Ona fai mai o Tuilaepa. O le a mea na ua tupu i tatou fanua Tiavea? Na ua tipi atu lava le, le fuaga na ua alu atu lavea ai ma le matou fale i uta i talaane o le fale Sa Metotisi. Alu atu lava tau i o le fale Sa Mamona. Lea na ou pesepese atu ai, a ua le tu mai Vaotogo. Lea ua tulai mai le afioga foi ia, a. Ia, sa fai lava le tou finagalo, lea foi sa alu le afioga ia le tamalii foi ia Taiao. Ia o le, o le tamalii o le tatou nuu ma Toe Samusu. Lea sa alu ai ka moe i le HRPP o lea foi i le, le, le Iunivesite. O maua ai se tatou kālā, ua lusi fanua o le tatou nuu. A toe o atu lava la le Malo e faaaoga fanua na po o le a lava e avatu ni saina e lisi ai, ia ua leai se tatou mea e maua ai. Ioe. Ia, o faiga ia, o mea nei lea e fai. Si ou nuu i Salelologa, o maua se tupe a Salelologa i le uafu lea e fai Salelologa, ua matua suaua uma amu na i ina ma le maua ai ni avaava e aai ai si o tatou nuu i Salelologa. Le uafu lea i Salelologa, o maua se tupe a Salelologa, leai se mea. Leai se mea. Ia, toe faamanatu e tatou i le Malo i le taimi nei, mea lea e fai. Ah. Ia na. Na sau nei Vaotogo, le afioga foi i si ou uso ia Vaotogo. Na avatu le tala, tatou fanua leaga leaga tipi mai tai le motu la le tai le motu lea tatou i Mumua. Sau a, sau a tau mai i Tiavea uta. Aua e uma loa Tiavea, le afu lilo loa, ia Lotofaga. Momoku mai a, ia fuaga fanua nei. Ua la, ua uma ona ai le kālā na, ua uma ona ai ia, pe ua uma ona inu fagupia na avatu. Lea la ua le tulai mai Vaotogo. A o Vaotogo lea na sau faasali mai, o la e i ai lisi, tele lava le mea lea ua fua atu ai le motu i fanua o tatou. O le tele foi o tatou, e le toe alo au tala, tatou Tiavea, Tiavea, si ou nuu o Tiavea, tulou foi ia paia o le... Se leaga e i ai lava isi matai fia aai na i ai, na la ua uma le tupe. Leaga foi o la e tou te feita, leaga foi o le tatou sui lea na malo mai lea na toe pau i le paeaiga talu ai. Ae o le saili malo, o le saili malo, a. Ia, lea la ua uma nei, ia o le a alo ia faapea. Lea la o Tuilaepa ua matua, ua uma atu foi tama matutua o le tatou nuu. A o le a faafefea ona fai le mea lea ua fua atu ai fanua na e motu atu ai ma le matou fale? A, ia, lea ua avatu isi vaa la lea foi e goto mai Salelologa, sao lelei lava lea ua mai, isi vaa ia avatu. Ua faalapisia ai gataifale o Salelologa. Ou te le iloa po ua empty suauu o vaa nei. Salelologa, si ou nuu. Ia, si ou uso faipule foi. O mea ia, o le aware ia o Laaulialemalietoa, aemaise lava Salelologa. O le talu mai lava le paeaiga talu ai, e matuai aware, o mea foi ia, ia e tatau ona maua se compensation po o se tupe a Salelologa. E le, o na e maua tupe, vai i koe sa tua. O lea ua make money ai kamupani, see, o le faafitauli lea na ou popole ai, i le uafu lea na folafola e le HRPP i Vaiusu. Aua e run faapisinisi loa, na make money lea o pisinisi, ae valiago ai le itumalo. O lea la ua fai atu ua, ua matua make money lava le kamupani lea a Siliva, tulou lava le kamupani e leai se latou, o le pisinisi lea a Siliva, e leai se latou mea leaga ua faia. O le kamupani lea a Siliva ia, o la lava e run le latou pisinisi faapisinisi. A, o la foi la ua o atu i o le isi mea la, ia they make money. Faaaoga le uafu, faaaoga le vaa, e le isi make money leaga o le, o la e fai latou o le pisinisi. A o si ou nuu lea ma Aleipata, o maua se tupe a tatou, faapena. Faapena foi la le mea lea e tupu mai i Salafai i Salelologa. O la e make money ai. Ou te le iloa foi i Mulifanua ia lea piece po o se mea e own e le Malo pe own. Ia aua lea foi ua gaoi uma atu lava Isa Tuimalufilufi, Sa Tapuala, o Faleolo. E tou te iloa o le mea lea, o le igoa lea Faleolo. O le igoa lea e tuu ai le malae vaalele i Faleolo. Sole, a tou vaai i matai, a tou vaai i faalupega o le nuu lea o Sa Tuimalufilufi, tulou foi. A, o le afio o le aloalii. E i ai suafaga le uluai pou o Malo, na foi atu le faiva atu pau i lalo o le pou. Na i ai le suafa matai foi na faiupu, o luai pou o Malo. O Kifitifi, o le i'a lea o le Kifitifi. O Faleolo, a, aua le poia Faleolo. Lele ua make money ai le Malo i fanua o Sa Tuimalufilufi ma Sa Tapuala. Toe o atu le kamupani paoa na e extend atu. Le mea la lea e faasee ai tatou fai mai a fai galuega, e faigaluega ai tagata o le atunuu. O tupu, leai. E laiti lava nai tagata la e faigaluega ai. Lea foi la na tau fuafua i Vaiusu e fai ai le uafu, fai mai e tele ai galuega, o le tala a le tusi oti na mea. Ia, o lea la ua fai atu ai, o nai nuu ia lea ua tulai mai le Malo e popole, ia, tatau ona totogi, e tatau ona totogi, a, tatau ona totogi nai o tatou nuu ia, lea e i ai mea ia, maua ni nai faamanuiaga. Ae aua e le ni latou fanua, se vaai e latou lava a tu i o, o fanua sa le lologa a tu i o, leva ona tautua. A, o atu foi tau fai ia eka i nai uta i le mea la e i le maketi fou. Le foi lavea mai ma si ou nuu i Tiavea, o le mea lea e ala ai ona fiafia, ae faafetai, o lea ua tulai mai le Malo. So, o tamalii lea ia Pipi lea mai lava i le 2021, ua galo ia le igoa taulealea o si tamalii. Faafetai lau tautua. E ma sui uma tatou sa lologa o lea ua tulai mai le tatou sui ia, foi ia, o mai tulei mea ia, manuia tatou. O le a mea o le a alu ai fua tatou tupe i isi mea e le manuia ai si o tatou itumalo. Ia, ua le mafai ona fai sau tala. A o le mea sao lava, ua tatau ona toe ave fanua o le matou nuu i Tiavea. Faaola le vao ia e faamagalo na famili. Ia, ua leai se mea e mafai leaga o lea ua le tulai mai Vaotogo. Ona tou tavili tavili mai tufagatupe o vili atu i le faipule, ia, aua e le i faipule. Vili mai tapue. Ia vili, tali mai fai mai, ia lea na tufa tupe, tau mai le igoa o le komiti a Fale o Mavaega, tulou foi le tui atu faanofonofo, aua e aiga uma lava. Fai mai, ae sao, pue mai ia, o tago loa pue ata, o tago loa lafo ia Vaotogo ma talanoa loa ma Vaotogo i le taeao la ua faigaluega. Mai uso, ia, o tago loa vili vaega ia na na vili atu fai mai okay, a la ku tago screen vili record foi le. Ma so le o le aso ia pia i loia. A koe meli mai ia i Vaotogo. Ma so le ua fiu e vili. Fiu koe vili. A la ua fai le loia. Mea la lau fai atu, le tele o le tautala, tele le gasu, tele faaalu savili, alu ai ma le taimi. Ia lea ua lea, ua le mafai ona fai. Ia, ua uma la tupe na na avatu. Ia. La tatou faatali foi i le isi 5 tausaga, a o nai nuu lava ia e i, ia, o le aluga o nei mea. Ia ma le tatou aufai TikTok, leaga lea o le a tea lua o Australia. A, lea ua 1:40 tatou i inei i Niu Sila, ia lona uiga e le iloa pe faatoa tea 11 i Australia. Ia lea ua i Sweden ma le vaega uma, po o fea o e maimoa mai, faafetai tele lava. Tali Matasi, o au o le Faleatiu e faasa ngā mea. Ia o a ngā mea, o a le mea lea e saunoa mai o le uso. E maua. Ia, o le malae vaalele. Ke iloa fai a lau tala lea a. E i kākou e ku e ia ia tamala vai tina, aua nei kou faapea o faia le tala lea, o faapea o ke, o ke sauāina oukou, o au, ko fea o ke alofa ia, o te tautala foi ma le faaaloalo i luga i. Ke loa lau mea maitau le malae vaalele. E sala fai lava e isi, isi atunuu le mea lea o lou alu atu i o le malae vaalele ma le, you know, I don't, ia te au foi ia, I don't mind le ie solosolo. I lo le ie solosolo. It's okay, o ia, le ua feala mai Seattle. Ah, malo Becky, Becky Crayford, so mea. Ke loa lou, o lou, o lou, o lou, se ia ia ka ke aku malae, aemaise tina, ah. Sydney Peter, o ia ngā. Mary Perry, talofa e faafetai tele lava le mafuta mai ia o Tofine. Ia o le pei lava ia ia Tofine lea o ia le failautusi i le tatou aiga o le FAST i ia pe teutupe foi i Sini. Ia, ke loa isi, ke loa le amia lea ua vaai isi fafine. E kiga na kui atu le tai tele e le talafeagai. A faapea o o oe o lou size o le 6, Ae kui atu lava, a, ia po o le 8. E kigaga iloa la e te alu i le mea e tumu ai tagata. Ae kui atu lava lou, e kui atu lava le tai tele e fetaui. Na e alu atu lea i o la e kule atu atu, aua manatua foi o o, e ala ona silou le malae vaalele, e iloa uma e le aufaigaluega la i le malae vaalele. Manatua foi o tatou aiga Samoa, e o atu e toatele foi ia, you know, pe toatasi lava le tagata e alu ua masani lava tatou e oka uma le van, a. O lau vaai lea i ai, o isi tagata e alo, ai ai e latou te iloa au. Ai tilotilo mai o faapea, tilotilo mai. Sole, e matua o au ou te alu faapea, oi talofa, ou te le alofa i au, ou te alofa i le tight. O le uiga o lau tala, o la, o, aua la ou te iloa lava e leai lava se isi e nofo i Niu Sila e le maua se, se tight foi lele, ua tatou maua uma lava la e maua tai $20 tight o tina i le warehouse. A, ia pe te alu e faatau sau tight e 5000, ia aua o le mea foi lea, ae a pasi ifo aua manatua e lua kolosi la ou te alu atu. Sole savali ifo faapea, oi, a, E, o ta te le alofa, le uiga o lau tala ou te alofa le tight. E kiga lava na iloa e le ofi. Sole. Ae kui ia. Ia na e vaai lea i le mea na. Tusa ua le tight, ae pei ua pemuta. Tusa, o le mea ia o le tight, ua i ai tight ua e vaai pupu. Na toso mai lea. Ia, e te, e te vaai alofa atu ia au ia ina ua alofa le tight faapea. A o le tamaloa foi ia se i fai atu a, le tamaloa. Le tama, se i fai atu i, shh, savali atu koe kui mai sou, a, sou sioki po, a. A lenei atu nei tight, sorry. Ia, o le fautuaga, e oo foi i luga o le tatou TikTok. O lea ou te vaai ai foi, e leai, ae se i fai foi la ma ta, a. Ia, e pe tau feoloolo lava tight foi ia, ua, matua o tight ia o fafine, e tele na uli. A, tight ia o fafine, e oo foi tamaloa ai foi tight o tamaloa. Ia, a o le mea lea ou te vaai atu na, a faapea e lanumoana, lanumoana, Aso Gafua, Aso Lua, o, fa, o, o, o le mea lea ua i ai lou mafaufau foi, a faalua pe faatolu, ua tau feoloolo. A o le mea lea ou te vaai atu ua 5 aso faapea, e le taa. A, e le o popole. E tatau ona fai fuafua ia matou leaga o lea foi matou, o leaga o lea foi e afaina ai le matou aiatatau. Aua e tusa lava pe faapea o na e fai lava o lou oe personal life, aua e fai atu loa faapea o le a lau feau? That's my business, none of your business. It's my personal life, vai lou personal life, leaga faa-private. Leaga lea sa e ua atu isi taimi, o lea sa e ua atu i luga, a la e matou vaai atu i ai, Aso Gafua, lanumoana, Aso Lua, lanumoana. E oo atu lava le Aso Faraile, lanumoana. O lona uiga, e musu oe e ta le title o oe ae sau TikTok. Ia, leai, ke foi faapea se isi o sauaina nai tina. Ia whakoi foi, ae iloa o lou size o le 12. Ia whakau, ae manao tau wha-tight, maise la ia tight, ah, lou ke kalangua ko tight o tina. A faapea o oe le ke size 12, ia pe ke size 22, whatever the size. Ia tago faa-drop laitiiti mai lalo pe a faapea, you know, e te feel comfortable le, a faapea o oe le 20 po o 18 or 30, whatever, whatever the size. Tau drop mai ni size e lua fai faapea, ia. A faapea o au le 20, ia faapau mai lalo 18. Ia na tau feoloolo, e tusa la pe te mea ko la e fufusi, a la e okay. A o le mea la lea o lou 20 ae pau mai lava sau 14. Ia na o lou talofa. Na o lou talofa atu lava. Ah, ia le mea o le mea o lou gaugau, lo, mea foi lele o lou, o le, e te gaugau, o ke le iloa lava po o fea e te sau mai ia uiga. Koe, mo uiga faatosina. Ah, a o le tamaloa foi e pupula atu lava e le fetaui, a la e alu lava. Ah, o la e tu lelei kololi ma omiomi le telefoni e le o tilotilo. Le a foi le mea lea e maua? Se o le tamaloa ma le fafine, pea o darling, e le o fetaui le mea na. Ah, ia o le mea lea e maua e le o ano i, aua foi le, e le iloa po o ai lea foi le, e le iloa foi po o ai le isi faita le omiomi le telefoni. Ia na atu lea i le malae vaalele o la e ta te alu atu, ah. Na ka vaai aku e ta te iloa a la e ta ae tuli mai pe toavalu tamaiti e ta momoe mai tua a. Koiga foi e ua ua o la ua toatele tamaiti. O toavalu a tama foi e pei sosoo a e toatele. Ia la fa ua feei mai a tamaiti a lenei tulei a kololi ua vaai atu le tight a. Ua matua ligaliga mai a le foi lele ua fufusi. A se le tatou Manuia malologa o lenei po. La aku magaga foi e ka loke tight e leai lava ma sa'u feau. E le isi ko feau e pule a le tagata ia i faiga o luga tight. Faafetai mafuta mai manuia malologa o lenei po. Ia o lea ua tea le a le a ka sulua a la ka le lua ia matou lo 147. Faafetai lava mai mo manuia afiafi. Ia faamanuia le Atua foi i malologa o lenei po ma galuega foi i le isi itu o le kelope o lo o feagai ma galuega. Ia, faamanuia le Atua i feagai ma galuega, malologa taeao le Aso Faraile, ia ma tatou faasilasilaga le matuaiga fast. Ia, faifailemu lou sa, maua le fealofani. A, pe tasi lava le tight a toaga e ta, o le mea sili lena ma taua. A, pe tasi lava ae toaga e ta, e taua. Nai lo le mea lea e fai, e tele mea o le tasi, ae le ta, ia e tele lava la le faaletonu o le siosiomaga o tatou. O le matua tigaina le Matagaluega o Falemai, a. Ae alofa tele atu, manuia lenei po. Ia, o le tatou live talanoa lea mai ia Moemauga, ia, i luga o le tatou laulauai, faamagalo mai foi se gagana ua le tautamalii i lau faafofoga lenei po, Kakitiano. Alofa tele atu, manuia lenei po, tofa soifua.